iien in eṃṃan im karuwainene tok kōjwōj ñan ijin. Bar juon alen im bar karuwainene tok aolep ro rej tune tok im kobatok ilo broadcast in an Wōnje in. Awa in jar ko an eklejia renaaj waḷọk jeṇe iuṃwin bōk iien eḷap aetok im kōmeḷeḷeik ia ilo screen ṇe āinwōt ami alwōje. Ñe kwōj pād ilo jukjuk kein ilo yellow side, kwōj ruwainene ñan iien katak Baibōḷ kein im jar kein an eklejia in barāinwōt an department kein. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im jar ṃokta jān ad kōnono kōn naan in Anij. Jen jar. Jeova Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien ekkatak in aṃ ippān doon ilo jọteen in. Kōmij kile ṃool in bwe ñe ear jab kōn iọkwe eo aṃ, kōm ban kar mour im tōprak ñan rainin. Kōjeraaṃṃan aolep ilo am naaj ekkatak ippān doon. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Āinwōt ami jeḷā, kōjeañ kar ekkatak kōn Jetōb Kwōjarjar āinwōt juon armej eo me ewōr an eñjake. Iuṃwin adeañ kar katak ippān doon, elōñ men ko reṃṃan jekar uñūri kōn an Jetōb Kwōjarjar bar maroñ āinwōt juon armej ewōr an eñjake, āinwōt juon armej eo me ewōr an eñjake. Im elōñ bok ko kōjeañ kar kōnono kaki im relukkuun eṃṃan, rekar jipañ kōj, katakin kōj. Ak kiiō ilo jọteen in, ikōṇaan review i kōjeañ kōn ta eo ekar waḷọk ilo wiik eo ḷọk. Im kalliṃur ṃokta kōjeañ kar katak kōn wāween an Jetōb Kwōjarjar jerbal. Im juon iaan men ko jekar uñūri ke Jetōb Kwōjarjar ekar bōk kuṇaan ilo kōṃanṃan lañ im laḷ. Ewōr jete tōmak en ba amen? Ewōr jete tōmak en ba amen? Ewōr ke emaroñ bar kwaḷọk juon iaan men ko jekar katak kake Jetōb Kwōjarjar ilo bar juon wāween ba? Naan in Anij ej kaalikkar ñan kōjeañ ke Jetōb Kwōjarjar ilo kalliṃur ṃokta ekar jab wāween eo an eo itok im jokwe ilo mour an armej. Kar ṃokta ekar itok im pād ioon armej eo im ilọk jāne. Ak kalliṃur ekāāl, kōjeañ ej itok bwe jenaaj katak kake wāween an Jetōb Kwōjarjar jerbal. Amen. Wāween an Jetōb Kwōjarjar jerbal. Ekwe ñe kwaar bōktok ippaṃ tok note, jouj im, ijeḷā ke enaaj pen jidik bwe ajri rein rej tilioñ eok im keroro. Etal im jijet. Go, go, go. Kōjeañ ej katak kajjioñ joñan wōt ad maroñ bwe jen roñjake naan kein an Anij im katak ilo jọteen in rainin. Ewōr juon aṃ note kwaar bōktok ippaṃ tok? Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk kiiō kōjro naaj ñan kalliṃur ṃokta. Kōjeañ ej itok, joḷọk bōd, kalliṃur ekāāl bwe kōjeañ en ekkatak ippān doon. Ekwe ilo kalliṃur ekāāl, jej itok kiiō bwe jen erḷọke wāween an kar Jetōb Kwōjarjar jerbal. Im katak in ke eḷap an aorōk bwe kōnke ñe enaaj lōñ armej kwōnaaj ioone ilo wāween aṃ mour raan kein im jerbal ñan Irooj, jouj im kab uwaak er āinwōt an Baibōḷ kōnono kake. Men eo Baibōḷ ej ba, kwōn ba. Amen. Men eo Baibōḷ ej jab ba, ekwe kwōn jab ba. Im jab make eiki ilo jeḷā eo aṃ, ilo kōṇaan eo aṃ, bwe kōnke Jetōb Kwōjarjar ke ejeḷā ta eo ej kōṃṃane. Amen. Okay. Ekkar ñan kalliṃur ekāāl, ilo ad katak ippān doon jān naan in Irooj, Jetōb Kwōjarjar ej agent eo kōn lọmọọr. Kōṃakūt kōj bwe jen eñjake men eo ruod ekkar ñan naan in Anij. Amen. Kōṃakūt kōj bwe jen eñjake men eo ruod. Im wōt iaan men ko kōjeañ ar uñūri ilo Wōnje eo ḷọk, jekar kwaḷọk ke Jetōb Kwōjarjar ej itok im convict e kōj. Ej itok im kwaḷọk ke ewōr ruod iṃaan mejān Anij. Amen. Ej ṇa ruod im ej kwaḷọk jerọwiwi eo ñan kōj bwe jen eḷḷọk jāne. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Gospel John. Gospel John, 16 jebta. Jali, ṃokta lale kijañe bulua. Len ṃōj ḷọk bulua ñan penjin in ṇe. Koṃro lale. 16 jebta ilo Gospel John. 7 ñan 8 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. 7 ñan 8 eoon. Kōjeañ ṃōk riit ippān doon ilo Gospel John. 16 jebta, 7 ñan 8 eoon. Ijoke ij ba ñan koṃ naan eṃool, eṃṃan ñan koṃ bwe in ilọk, bwe eḷaññe ij jab ilọk, Ri-kaenōṃṃan ej jāmin iwōj ñan koṃ. Ak eḷaññe ij ilọk, inaaj jilkinwaje ñan koṃ. Im ñe ij itok, enaaj naan ruōn laḷ kōn jerọwiwi, im kōn kwōjarjar, im kōn ekajet. Amen? Okay, naan ruōn laḷ kōn jerọwiwi. Eñin jerbal eo, juon iaan jerbal ko an Jetōb Kwōjarjar ilo kalliṃur ekāāl, ke ekar itok im jerbal ilo mour an armej, ej itok bwe en kaalikkar ke ewōr ruōd. Amen? Kwaḷọk kar ke ewōr sin ilo mour ko ad, ewōr jerọwiwi. Im jabdewōt iien ñe kwōj eñjake ke ewōr men ebōd kwōj kōṃṃane, ejjab itok jān bar juon jikin. Jetōb Kwōjarjar ej kabōṇōṇōik eok. Amen? Ej kaalikkar ñan eok ke naan eo kwō kar kōtḷọke, ak kōṃṃan eo, ṃakūtkūt eo kwō kar ṃakūtkūt kake, ejjab eṃṃan. Im Jetōb Kwōjarjar ej lelōñtak ñan eok. Amen? Im kwōj aikuj in kōṃṃan oktak bwe Jetōb Kwōjarjar en jipañ eok. Juon iaan men ko reṃṃan Jisōs ekar ba, eḷaññe ña ij jab ilọk, innām ejjeḷọk Ri-kaenōṃṃan ejāmin itok. Amen? Im jej lo ke juon iaan jerbal ko an Jetōb in. Eḷak jerbal ilo mour eo aṃ ke ej jipañ eok. Im ñe ewōr men kwōj kōṃṃane ejjab eṃṃan, ej lelōñtak ñan eok bwe kwōn jeḷā. Ej kōṃṃan bwe kwōn aware. Amen? Men eo eṃṃan in Jetōb in. Jetōb ej jipañ eok bwe kwōn mour juon mour in Christian eo eṃṃan im epoḷemen. Amen? Epoḷemen. Okay. Kwaḷọk ñan kōj. Kwaḷọk ñan kōj ṃool eo kōn Jisōs, ekkar ñan an kar Jisōs kōnono jān eoon kein. Ikōṇaan bwe kōjeañ bar lale ilo Gospel John 14 jebta, 16 kab 26 eoon. Jouj im likūt, eddekḷọk Baibōḷ aṃ, likḷọk juon wōt page ñan Gospel John 14 jebta. Im kōjeañ naaj riit 16 kab 26. Okay, kōjeañ riit kiiō. Im inaaj jar im kajjitōk ippān Jema, im enaaj lewōj ñan koṃ bar juon Ri-kaenōṃṃan bwe en pād ippemi ñāāt? Indeeo. Jetōb Kwōjarjar ejjab part time. Jerbal an Jetōb Kwōjarjar ippaṃ ejjab part time. Amen. Ej baj eṃṃan ke, kwōj ke lo Jetōb an jerbal ilo mour eo aṃ, ejjab itok im pād wōt rainin. Ak ekkar ñan eoon in ej ba, enaaj pād ippaṃ ñan indeeo. Amen. Kōjeañ ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. O, eḷap ad jeraaṃṃan kōnke Jetōb in Anij ej pād ilo mour ko ad, im ej kakajoor kōj aolep raan, aolep minit, aolep second ñe jej mour im jerbal ñan Anij. Amen. Kōjeañ ri jeraaṃṃan. Kōjeañ ri jeraaṃṃan. Kōjeañ ej mour ilo tōre ko me an ri jeraaṃṃan ro ilo kalliṃur ekāāl, Jetōb Kwōjarjar ej ad ri jipañ. Ej pād ilo mour ko ad, ej kakajoor kōj. Juon iaan jerbal ko kōjeañ ej lo ijin ke enaaj pād ippād ñan indeeo. Amen. Lale kwaar tōmak elōñ renaaj ewi im ba ñan eok im ba, Jetōb Kwōjarjar ke ej itok wōt ilo jet wōt iien. Jet iien jerbal ej pād ie, im jet iien jerbal eban pād ie. Jetōb Kwōjarjar ej pād aolep iien. Amen. Ekkar ñan ta in me kōjeañ ej riiti. Amen. Lale ṃōk 16 kab 26 ṃōk kiiō kōjeañ riiti ippān doon. 26 ej ba, a Ri-kaenōṃṃan, e Jetōb Kwōjarjar, eo Jema enaaj jilkinwaj ilo eta, enaaj katakin koṃ men otemjej, im kakeememej koṃ men otemjej, ñan koṃ, men ko iar ba ñan koṃ. Amen. Jerbal eo an Jetōb juon jej bar loe ej ri-kakeememej. Amen. Enaaj pād ippaṃ, enaaj kakeememej eok aolep men ko Jisōs ekar jiroñ eok. Ta meḷeḷein an ba naan in? Aolep men ikar jiroñ koṃ, Jetōb Kwōjarjar enaaj kakeememej koṃ. Kwōjeḷā jabdewōt iien kwōj riiti naan in Anij, ewōr opportunity ñan eok ñan waanjoñak bwe kwōn kwaḷọk kōn Irooj. Jet iien ke Jetōb Kwōjarjar emaroñ lelōñtak eoon ñan kwe im kwōmaroñ kōjerbale ñan witness e armej ro. Amen. Eñin men eo Jetōb ej kōṃṃane, ej kakeememej armej ro doon Anij kōn ta ko Jisōs ekar ba ilo naan ko an. Amen. Im kōjeañ ḷọk kōjerbale, wow, ej baj eṃṃan. Im eaiboojoj wōt ñe armej ro an Anij rej operate ilo jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Reiwōj ṃōk ñan armej ro im kwōjeraaṃṃan kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ ri jeraaṃṃan, even ri Kristian ro rej alwōj im tune tok im roñjake broadcast in, kwe kwō bar ri jeraaṃṃan. Bwe kōnke Jetōb in Anij ej pād ippād. Im Jetōb in Anij ej jipañ aolep ri tōmak. Im āinwōt an Anij ejjeḷọk kabwilọklọk mej ippān, ak ejjeḷọk kalijekḷọk ippān, ejjeḷọk favoritism ippān Anij, āindein Jetōb Kwōjarjar Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān. Emaroñ kōjerbal kōjwōj kajjojo. Eḷaññe jej wūjlepḷọk mour ko ad ñan e. Eḷaññe jej kōtḷọk bwe en tōl mour ko ad. Eḷaññe jenaaj kōtḷọk bwe en itok im bōk control in mour eo aṃ, mour eo aō. Im jenaaj jino im lo an Jetōb Kwōjarjar jerbal ilowa im kab itulikin mour eo aṃ. Inaaj bar ba, Jetōb Kwōjarjar enaaj jerbal itulowa kab itulikin mour eo aṃ. Im armej renaaj jino im notice im lo elōñ oktak ko ilo mour eo aṃ. Etke? Jetōb in Anij. Jetōb in Anij. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jetōb in Anij? Jetōb Kwōjarjar, kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Okay, juon iaan men ko jej bar katak im lo ilo naan in Irooj. Letok ñan kōj Jetōb Kwōjarjar eo ekāāl, na Jetōb Kwōjarjar eo an Anij ñan kōj, ekkar ñan Jon 3, kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo Jon 3 jebta. 3 eoon ñan 6 eoon. Ij bōk mic ṇe an ri kōjañjañ echo. 3 jebta ilo Gospel John wōt, kōjeañ ej pād wōt ilo bok in Gospel John. 3 eoon ñan 6 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. Okay. Ta in koṃeañ ej lo ijin? Jetōb Kwōjarjar ej bar jerbal ilo iien eo armej ej bar ḷotak. Amen. Kwōjeḷā ñe kwōj itok im bar ḷotak ilo kajin pālle eo born again, ilo Jetōb. Lale ṃōk eoon 6 ej ba, men eo ej ḷotak jān kanniōk, ekanniōk, ej kōnono kōn ālikin aṃ ḷotak ilo mour in. Amen. Kwō ḷotak ilo kanniōk, ak kiiō Jisōs ej ba, ebar wōr juon ḷotak eo ej bar necessary ñan aolep armej. Ewi? Born again ilo Jetōb. Wōnṃaanḷọk wōt. Gospel John 3 jebta, 3 ñan 6 eoon. 3 ñan 6 eoon. Alikkar ke aō kōnono ilo mic in? Eṃṃan ke amieañ roñjake? Okay. Ṃōñā ṃool. Bar juon alen, Jetōb Kwōjarjar ej, ñe armej rej itok ñan e, Jetōb Kwōjarjar ej bar bōktok juon ḷotak ekāāl ilo mour ko ad. Amen. Kaḷotak kōj ilo ḷotak eo ekāāl. Kaṃṃoolol Anij kōn meḷeḷe in. Ke Nikodimōs ekar jab meḷeḷe, ekar kajjitōk im mekarta ekar juon eṃṃaan eo me ekkar ñan katak ko an ri Ju rej ba etijeṃḷọk kōn naan in Anij. Ak e make ekar jab meḷeḷe. Eba Irooj, ekōjkan bwe juon armej en bar deḷọñ lowaan lọjien jinen im bar ḷotak ke? Jisōs elukkuun waake ilo eoon kein kōjeañ ar riiti. Okay. Aolep armej ke rej aikuj in bar ḷotak. Amen. Aolep rej aikuj in bar ḷotak ilo Jetōb. Bwe kōnke ej juon men in aikuj. Eḷaññe kwō kōṇaan bwe Jetōb en pād ilo mour eo aṃ, kwōj aikuj bar ḷotak. Amen. Amen, armej ro an Anij. Okay. Ejjeḷọk shortcut bwe kwōn bōk Jetōb Kwōjarjar. Ewōr juon bwebwenato eṃṃan ilo Kalliṃur Ekāāl, ilo bok in Jerbal kōn an kar juon eṃṃaan deel kōn ta eo Piter im ri-kaḷoor ro rekar kōṃṃane kōn an Jetōb Kwōjarjar jerbal ilo mour eo aer. Im ḷeo kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear kōṇaan wiaik men in letok in. Ear kōṇaan wiaik Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk emaroñ wiaik Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ejjeḷọk oṇāān. Kwōj itok, ukeḷọk, Jetōb Kwōjarjar enaaj pād ilo mour eo aṃ. Amen? Okay, kōjeañ wōnlaḷḷọk wōt. Jetōb Kwōjarjar kobaikḷọk kōj ñan ānbwin eo an Kraist. Im juon iaan jerbal ko an Jetōb ej kobaikḷọk armej ro an Anij ñan ānbwin eo an Kraist. Inaaj bar ba, juon iaan jerbal ko an Jetōb ej bōk armej eo ekar ettoon ilo mour in Jetōb, ear jerọwiwi, ālikin an bar ḷotak, ej bōke im leḷọk im kokobaikḷọk ñan family eo an Kraist. Amen? Kōjeañ ṃōk lale ilo 1 Korint. 1 Korint 12 jebta, 13 eoon. Juon iaan kajjitōk ko eḷap kajjitōk kake ilowaan eklejia, wōn ro rej member in eklejia? Wōn ro rej member? Okay? Eoon in ke enaaj make waake kōjeañ. 1 Korint 12:13. Kōjeañ ṃōk wōnṃaanḷọk wōt im ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Okay, wōnṃaanḷọk wōt im riit. 13, 12, joḷọk bōd kab 13 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt, yep. Rian im kwōjar, ej wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Kwōj ke lo jerbal ṇe an Jetōb? Bwe ilo juon wōt Jetōb, lale ṃōk jeje ṇe Jetōb. Jipeeḷ ṇe ṃaan ej capital, ejjab small. Ej kōnnaan kōn Jetōb Kwōjarjar. Bwe ilo juon wōt Jetōb eṃōj peptaij kōj ilo juon wōt, joḷọk bōd, ilo juon ānbwin. Kwōjeḷā ānbwin in ej ānbwin an Kraist. Im lale ṃōk wōn raṇe ilowaan ānbwin ṇe, elōñ rej ba ke ri-Ju wōt. Ekwe, kōjeañ itōn uwaake kajjitōk ṇe. Wōn raṇe rej member? Eḷaññe kōj ri-Ju ak ri-Grik. Amen? Ri-Ju ak ri-Grik, meḷeḷein ri-Grik ej ri-Gentile. Kar term eo kōjerbale, kar ñan terminology ko an Baibōḷ. Juon iaan term ko kōjerbale ñan kain eo me ejjab ri-Ju, rej ba ri-Grik, ak ri-aelōñ ko. Armej ro me rej jañin kar jeḷā kōn Anij. Ekwe, kar ñan naan in Irooj ej ba ke Jetōb Kwōjarjar ej bōkḷọk kōj ñan family eo an Anij. Amen? Juon iaan men ko reṃṃan kein. Ñe kwō jañin kar eñjake ke kwō juon uwaan eklejia, ekwe, bar juon alen. Jerbal an Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃan bwe kwōn bar ḷotak, im ej kokobaikḷọk eok ñan juon ānbwin. Im ānbwin in ej an Kraist. Amen. Family eo eṃṃan tata ej family eo an Jisōs Kraist. Ij jab ba bwe ña ij neglect e family ko, ak relukkuun eṃṃan. Ak juon family enaaj pād ñan indeeo ej family eo an Anij. Family eo an Kraist. Amen. Ewōr jete tōmak men in en ba amen? Ak kwōj ke errā? Amen. Amen. Ekwe, ilo iien eo jej ukeḷọk, jej bōk Jetōb Kwōjarjar. Ekkar ñan eoon ko kōjeañ ar riiti ilo Gospel John 3 jebta kab 3 ñan 6 eoon. Im kōjeañ ṃōk kiiō lale jebta ṇe kōjeañ ar jab uñūr ilo Gospel John 20 jebta kab 22 eoon. Gospel John 20 jebta kab 22 eoon. Jouj im eddekḷọk Baibōḷ aṃ ñan 20 jebta ilo bok in Gospel John im 22 eoon. 20 kab 22 eoon ilo Gospel John ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono, yep. Im ke eṃōj an ba men in, ej kiil er im ba ñan er, koṃwin bōk Jetōb Kwōjarjar. Amen. Koṃwin bōk Jetōb Kwōjarjar. Kwōj ke lo kōṇaan eo an Kraist bwe aolep ren bōk Jetōb Kwōjarjar an. Amen. Lale kwaar count out eok ñan an Jetōb Kwōjarjar kōjerbal eok. Jetōb Kwōjarjar ke en maroñ kōjerbal eok, āinwōt juon member in eklejia an Anij. Im ñan uwaak kajjitōk in, wōn eo ej member in juon eklejia? Ekwe, aolep ro eṃōj aer ukeḷọk rej active member in juon eklejia. Ejjab kōnke kwōj jar, kaṃṃoolol Anij kōn men kein. Jej kaṃṃoolol bwe elōñ rej itok im jar ilo iien ko ad, eklejia kein ad rej loe, ak men eo eḷap tokjān in, ñe kwōnaaj bar ḷotak, bar oktak. Amen. Ukeḷọk im bōk Irooj bwe en aṃ Irooj im Ri-lọmọọr. Lale kwaar kōjekdọọn. Bar juon alen inaaj bar ba, ejjeḷọk jota ilo family an Anij. Iaḷ eo ñan deḷọñe family an Anij ej bar ḷotak. Ukeḷọk. Āinwōt eḷap aō kōnono kōn men in. Jetōb Kwōjarjar, āinwōt adeañ kar riit ilo eoon in, ej bōkḷọk kōj ñan juon family. Im ej kōṃṃan bwe jen ukeḷọk. Im juon bar men jej loe, im erom im bōk piktokin Anij. Piktokin Anij. Ilo kajin pālle ej ba, likeness of God. Jeḷak itok ñan Irooj im Jetōb Kwōjarjar ej pād ipped, ej jipañ kōj bwe jen bōk juon piktokin Anij. Lale ṃōk ilo 2 Piter, 1 jebta kab 1, 4 eoon. Check ilo note ṇe aṃ. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan bwe ña ij juon ri-Kristian eo ewōr piktokin Anij ilo mour eo an. Piktokin Anij. Ñe kwōjaje, ba likeness of God. Jetōb Kwōjarjar enaaj help you become likeness of God ilo mour aṃ. Okay? 2 jebta ilo, joḷọk bōd, 2 Piter. 2 Piter 1 kab 4 eoon. 2 Piter 1 kab 4 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt im riit. O, joḷọk bōd. 1 Piter, 1 jebta kab 4 eoon. Yep. 1 Piter ke? O, joḷọk bōd. 2 Piter. 1 kab 4. Iññā, 2 Piter. 2 Piter 1 kab 4. Riit ṃōk, iep. Ñe ejiṃwe, wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Kōjeañ ban leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ewōr ke enaaj lo naan ṇe ijeṇe? Kōn men eo ear letok ñan kōj ṃuri ko an reḷḷaptata im aorōk. Wow, kwōjeḷā ke kwōj ri-jolōte men ko an Anij. Im bar juon men kwōj lo ijeṇe ej ba, bwe ilo er koṃwin ri bōk ṃōttan puktok in Anij. Amen. Bōk ṃōttan puktok in Anij. Reḷak lale kadkadin mour eo aṃ, ewōr kadkadin mour eo an Anij. Amen. Ewōr kadkadin kadkad ko me Anij im juon iaer iọkwe, jouj, ettā bōro, jeḷā in aer doon. Amen. Jipañ, eḷḷọke peiṃ, aolepen men kein ke rej puktok in Anij. Ilo eṃṃan, ilo iọkwe, ekkar ñan naan in Irooj āinwōt adeañ riit. Ejjab bōjrak wōt ijin ej ba, ke eṃōj ami ko jān kōt, naan ṇe kōt. Meḷeḷe ej kōnnaan kōn mour eo ṃokta. Ewōr ke enaaj lo en ba amen? Lale ṃōk eoon ṇe ej ba, ke eṃōj ami ko jān kōt eo ej pād ilo laḷ kōn ṃōṃ ko renana. Laḷ in ke ekōt. Amen. Laḷ in ej kaiokḷọk juon jerrāān enana. Ewōr juon armej general, ewōr juon ri tōl an juon government ekar ba naan kein. Eḷaññe ewōr juon men laḷ in ej kaiokḷọk, ej kaiokḷọk juon jerrāān enana. Epād iṃaan. Im eṃool, laḷ in ke ekōt, ekkar ñan naan in Anij kōjeañ ej riiti ijin. Juon iien juon raan Anij enaaj bōkḷọk laḷ in im letok juon lañ eo ekāāl ñan armej ro an. Ewōr jete tōmak en ba amen. Juon wōt ij jabjek, kōjeañ wōnlaḷwaj wōt im bar kōnono naan in Anij im riit im katak kōn ta eo Jetōb Kwōjarjar emaroñ bar kōṃṃane. Kein karuo, ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane ilo kalliṃur ekāāl. Okay? Jetōb Kwōjarjar ej agent eo kōn kwōjarjar. Agent ke jej kōnnaan, koṃ jeḷā kōn agent raṇe rej jerbal. Ej āinwōt juon agent eo kōn kwōjarjar. Ilo ukeḷọk, Jetōb Kwōjarjar ej itok im jokwe ilo mour an ri tōmak ro, im rej itok im iuṃwin kwōjarjar eo an. Ekkar ñan bok in Rom, 8 jebta kab 9 eoon. Kōjeañ ṃōk kailōkḷọk Baibōḷ ko adeañ ñan bok in Rom, 8 jebta, 9 eoon. Āinwōt aō ba ke eaorōk bwe kōjeañ en prove meḷeḷe kein. Ke Jetōb Kwōjarjar ej ad juon agent eo ej kōṃṃan bwe jen mour kwōjarjar. Ewōr ke enaaj keememej ta in kwōjarjar? Jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk eok ñan Anij. Amen. Koṃeañ eṃṃan. 8 jebta ilo bok in Rom im 9 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. Iep. 8 jebta ke? Ñe 8 im 9 eoon. Iep. Amen. Amen. Ekwe. Jetōb in Anij enaaj jipañ eok bwe kwōn mour juon mour ekwōjarjar. Ejjab bōjrak wōt ijin ak kwōjeḷā ke 1 Korint ej bar support e eoon in. Kōjeañ bar lale ñan 1 Korint 6 jebta kab 19 eoon. Elōkḷọk wōt juon wōt bok ṇe iṃaan, bok ṇe wōj iṃaan in Rom. 1 Korint 6 jebta kab 19 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. Iep. 19 eoon. Jete ṇe kwōj riiti? 1 Korint 6 kab 19 ke? Bar juon. Ej ba naan kein, ak koṃ jab jeḷā ke bwe eṃōj, bwe ānbwinnimi tempel an Jetōb Kwōjarjar eo ilo koṃ, eo ippemi jān Anij, im koṃ jab ami make. Okay. Ri Kristian ro kōjeañ ejjab adeañ make. Ñe eṃōj adeañ ukeḷọk ke, mour in ad ke ejjab ad. Ej an Irooj. Amen. Im lale kwaar anemkwōj in kōṃṃan jabdewōt men ko me rejekkar. Bwe kōnke eṃōj aṃ ukeḷọk. Amen. Baibōḷ ej ba, eo ear kōṃṃan jerọwiwi en jab bar jerọwiwi. Eo ear kọọt en jab bar kọọt. Amen. Meḷeḷein bwe ej aikuj wōr oktak ilo mour an kajjojo ri Kristian. Im eoon in ej kwaḷọk ke eḷaññe Jetōb in Anij ej pād ilo kōj, ej kōṃṃan bwe jen tempeḷ eo an. Amen. Kwōjeḷā ke ānbwin in me kwōj pād ilowaan, āinwōt juon jetōb, ej tempeḷ eo an Jetōb Kwōjarjar. Jabdewōt men eo kwōnaaj kōṃṃane ñan ānbwin in, Baibōḷ ej ba Anij enaaj wōr an ekajet ñan e. Amen. Im aolep men ko kwōj kōṃṃane ñan ānbwinnū, kwaikuj kōjparok ānbwinnū, mour eo aṃ. Amen. Ak kōjeañ kwōn laḷ wōj otem katak ippān doon, ejjañin jeṃḷọk. Jen meḷeḷe kōn jet men ko an Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃani. Ta jet men ko? Ilo an jokwe ilo kōj, ej kōkwōjarjar kōj. Ta meḷeḷein? Okay. Koṃeañ jeḷā, jerbal eo epidodo tata an Jetōb Kwōjarjar ñan kōmeḷeḷeiki meḷeḷein kōkwōjarjar, okay, ej karreoik kōj. Amen. Aolep raan ke Jetōb in Anij, kwōḷak kajjitōk bwe en itok ñan mour eo aṃ, ilo aṃ rejlọk bwe en itok im invite ñan mour eo aṃ. Ejjab itok wōt bwe en pād ippaṃ. Ak juon iaan jerbal ko an ej karreoikḷọk būruōṃ. Amen. Karreoiki mour eo aṃ aolep iien. Bwe kōnke juon tempeḷ eo erreo, Jetōb in Anij enaaj pād ie. Amen. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Im koṃeañ ej keememej ke Anij edike jerọwiwi. Ej iọkwe kōj, ak edike jerọwiwi. Edike kōṃṃan ko rebōd, edike kōṃṃan ko rejekkar. Im eñin unin an Jetōb itok aolep iien ñe kwōj kajjitōk. Eḷak itok aolep jibboñ ej kōkāāl eok iṃaan mejān Anij. Amen. Ak ejjab nana jar im kajjitōk aolep raan kōn Jetōb. Ejjab meḷeḷein bwe eṃōj aṃ obrak kake kwōbōjrak ilju im ijjab aikuj bwe in bar aikuj Jetōb bwe eṃōj aō peptaij. Ak kain idea rot in ebōd. Kwōj aikuji Jetōb aolep raan, aolep iien, aolep minit, aolep second. Kwōj ke errā? Kwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wōnlaḷ wōj wōt ilo kōmeḷeḷe kein ad. Āinwōt adeañ katak ijin ke Jetōb Kwōjarjar ej karreoik kōj, ej bar kōṃṃan juon men. Ej tōl im kōṃakūt kōj ñan lowaan mour ko rekwōjarjar. Inaaj bar ba, ej tōl kōj ñan lowaan mour ko rekwōjarjar. Elōñ alen amieañ roñjake kōmeḷeḷe ke mour kwōjarjar ejjab kōṃṃani men ko rebōd. Amen. Ejjab ba naan ko rebōd. Ejjab ḷōmṇak ḷōmṇak ko reinjuon. Kōnke Jetōb in Anij ke eban rōjañ eok im unin eok bwe kwōn kōṃṃani men kein. Elōñ ri Kristian rej likjab ilowaan eklejia im jet iaan jekpen ko aer ke roñjake naan in. Eṃōj aō roñ naan in jekpen in. Kōnke Anij ekar kōṃanṃan eō ilo wāween in āindein ña. Im eḷap aō būroṃōj bwe kōnke jeban kōṃṃan jekpen. Jetōb Kwōjarjar ke eban mour ilo jekpen eo kwōj kōṃṃane. Ilo aṃ ba ke ewōr aṃ ṃōjṇọ im Anij ear kōṃanṃan eok im āindein kwe, kwōj aikuj kōṃṃane aolep raan. Ij kōnono kōn problem an armej in ke ekar juon ri ṃōḷkaro. Aolep raan eṃṃōḷkaro, im ekar kōmeḷeḷeik kōm wōj. Eṃṃōḷkaro an ej itok jān Anij. Ekar kōṃṃan bwe en āindeo. Im kōmeañ en jab ṃaini. Jetōb in Anij eban kōṃṃan bwe kwōn ri ṃōḷkaro wōt. Enaaj ukōt mour eo aṃ. Im enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon armej eṃṃan. Ettōñdikdik, eḷap iọkwe. Amen. Im men eo eṃṃan in Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan e? Wōt eṃṃan wōt, ḷijo epojak in kabbokbok aolep iien. Okay. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in kōn ad katak kōn naan in Anij. Ewōr jet ej pād wōt ippa en ba amen. Koṃeañ jab kijooror bwe elōñ ṃōñā. Ṃōñā kein karuo, edikḷọk jidik an energy ḷọk jān ṃōñā in kōjeañ ej ṃōñā in. Okay. Rom 8 jebta, 2 ñan 4 eoon. Jouj im ṃōk riiti. Ikōṇaan bwe aolep eṃṃaan ren riiti eoon in ilo juon ainikien eḷap. Rom 8 jebta, 2 kab 4 eoon. Ñe kwōj kile ke kwe juon eṃṃaan, wōnṃaanḷọk wōt im riit. Rom 8 jebta, 2 ñan 4 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit, ema. Āinwōt juon wōt eṃṃaan ke? Eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Koṃeañ eṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt im riit. Ukok kilmeej eṇ, ukok jabōn. Wōnṃaanḷọk wōt, yep. Amen. Amen. Ekwe ṃool men in. Ṃool men in. Jetōb Kwōjarjar ke ej kōtḷọk kōj jen lokjak an jerọwiwi. Ñe jej kōnnaan kōn lokjak an jerọwiwi, ña ij jab meḷeḷe kōn, ña ij jab kōnono kōn mour eo me eṃōj aṃ utūkḷọk jān mour eo aṃ. Ña ij kōnono kōn imminene an mour in jerọwiwi. Imminene ko kwaar ṃokta kwōn kōṃṃani. Amen. Ña ij kōnono kōn ta eo jerọwiwi eo emaroñ kōṃṃane ñan mour eo aṃ, im ej kalikjab eok iṃaan mejān Anij. Juon iaan jerbal ko an Jetōb eo an Irooj eñin. Lale ṃōk naan ṇe ej ba, ej kōnono kōn kien. Im kien kaṇe ej kōnono kake ñan ro me rej jab meḷeḷe, ej kōnono kōn kien ko an Moses. Kien eḷak itok im present e kōj iṃaan mejān Anij ej kwaḷọk wōt ruōd. Eñin jerbal an kien ko Moses ekar kōṃṃani. Ejjab bwe en kweeppānḷọk kōj im kwōjarjar kōj. Kwōjeḷā ta ej kōṃṃane, ej kaalikkar kōj iṃaan mejān Anij ke ewōr ruōd. Amen. Ewōr ruōd iṃaan mejān Anij. Im roñjake ṃōk bar kōmeḷeḷe kaṇ an Paul ilo eoon ej ba, kien eo eṃōj ṇo, eban kaanemkwōj eok. Amen. Ej kwaḷọk wōt ruōṃ, ak eban kaanemkwōj eok. Ak kwōjeḷā wōn eo ej kaanemkwōj eok, ekkar ñan naan in Irooj ej ba, kien jetōb in mour ilo Kraist Jisōs ear kōtḷọk kōj jān kien jerọwiwi im mej. Amen. Kien Jetōb, meḷeḷein Jetōb Kwōjarjar ewōr an maroñ in kōtḷọk kōj jān aolep kain problem ko an jerọwiwi ilo mour ko ad. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Ej itok bwe en kọkkureḷọk kajoor an jerọwiwi jān mour an kajjojo ri tōmak. Okay, Galetia, kōjeañ bar prove ippān doon ilo bok in Galetia 5 jebta, ikōṇaan kiiō bwe kōrā rein ren riit ilo, kōnke ukok ṃokta men eo jekar riiti, ukok ṇe ekāāl. Jabdewōt kōrā eo ej riit ukok, ukok ṇe ekāāl. Ukok blue ṇe, burgundy ṇe. Galetia 5:16 ñan 17. Galetia 5:16 ñan 17. Galetia ej pād ṃokta jān bok in Epesōs. Okay, wōnṃaanḷọk wōt im riit, ma. Ewōr ke enaaj riit ukok blue? Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. 5:16 ñan 17. Yep. Oh. Eṃṃan, eṃṃan. Stand by ijeṇe. Ṃōttan eo jidik bar eṃṃan. Ewōr ke kōrā ej riit ukok blue? Kajjo? Okay, ewōr ke enaaj bar riit blue ippān kajjo? Ekwe koṃeañ riit tok kilmeej ṇe. Yep, kōrā ro. Yep. Wow. Amen. Jetōb ej ṇae kanniōk. Ej kōnono kōn kōṇaan ko an kanniōk. Okay. Juon iaan men ko jej loe ke Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃan ilo mour eo aṃ, ej kōṃṃan bwe kwōn ri-juṃae kōṇaan ko an kanniōk. Kōṇaan ko an kanniōk ke renana. Eḷap obrak kōn redeel aolep iien. Amen. Aolep iien kanniōk im ej deel kōn bwijin men. Ekōṇaan edjoñ, idajoñjoñ elōñ men. Ak kwōjeḷā Jetōb in Anij ke ej jipañ eok, bōbrae eok. Amen. Bwe kwōn jab kōṃṃan rōḷọk iṃaan mejān Anij. Ewōr juon illustration elukkuun eṃṃan ikar lale an ri-kwaḷọk ro kōṃṃane kōn ñe kwōnaaj likūt Jetōb Kwōjarjar ilo ṃaan mour eo aṃ, enaaj tōl aolepen wāween mour eo aṃ. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj likūt ilikin kanniōk im meḷeḷein ñe kwōnaaj ba, ekwe, kōṇaan ko an Jetōb kein karuo, kōṇaan ko aō make kein kajuon. Kwōjeḷā ta enaaj waḷọk, kwōnaaj kōṃṃan likjab aolep iien. Eban eṃṃan aṃ wōnṃaanḷọk. Etetal eo aṃ ippān Irooj enaaj tūbbọk, wanlōñ, tūbbọk, wanlōñ. Buñ, jerkak, buñ, jerkak, likjab, ukeḷọk, likjab, ukeḷọk, likjab, ukeḷọk. Aolep men kein ke ej itok wōt kōnke jej kōtḷọk bwe kanniōkid en tōl kōj. Jej kōtḷọk bwe kōṇaan ko an kanniōk ren tōl kōj. Ekwe jej lo ke ewōr juon pata ijin, ikōtaan jetōb eo an Anij im ikōtaan kōṇaan ko aṃ make. Ānbwinnūṃ, ta ko kanniōkūṃ ekōṇaan. Mejḷọkin. Amen. Iien jitḷọk ak kwō ba, mejḷọk ṃōñā eṇ ak eṃool ke iien kiiō jitḷọk. Ta unin aō kar itōn jitḷọk? Kanniōkūṃ ej tariṇae. Amen. Kwōj ke loe kōṇaan ko an kanniōk? Elo ṃōñā. Ekōṇaan ṃōñā, a juon in iien eaorōk. Im Jetōb in Anij ej ba, kōjparok. Kanniōkūṃ ej ba, kwōn bōjrak. Ennọ ṃōñā eṇ, kwōn reḷọk im lale. Ennọ wōt. Ekwe kōṇaan ko an kanniōk rej jab kobaḷọk ippān kōṇaan ko an Jetōb. Im aolep iien ke kwōj aikuj in tariṇae. Elōñ alen aō roñjake an elōñ ri Kristian ba, ekwe ḷa Setan eo ekar kōṃṃan bwe ña in buñ. Ḷa Setan eo ke, ḷa Setan eo ekar kōṃṃan bwe ña in likjab. Jet iaan problem ko rej waḷọk ke ejjab Setan. Kōj make. Kōj make, jej make kalikjab kōj. Im jen jab naruon tepil eo. Bwe kōnke Baibōḷ in make ej kaalikkar ijin ke koṃwin etetal kōn Jetōb im koṃ jāmin kajejjet ṃōṃ ko an kanniōk. Amen. Ta ṃōṃ ko an kanniōk? Ṃōṃ an mej, ṃōṃ an kanniōk, kab wūjwaan an mour in. Amen. Waanjoñak kake, ekwe, koṃeañ jeḷā. Iv ej juon waanjoñak eo eṃṃantata. Ekar kalimjek leen wōjke eo, ṃōṃ an mej. Edeel mejān kake. Ejjañin kar lelo leen wōjke in wōt in. Im jet rej ba apple. Inaaj bar ba. Men eo Baibōḷ ej ba ejjab ba, kwōn jab ba. Ejjeḷọk ilo Baibōḷ ej ba apple men eo Iv im Adam rekar kañe. Im bar ñan aolep rej roñjake, ejjab apple. Ñe kwōnaaj ba apple, ipojak lewōj aṃ 1,000 taḷa ñe kwōnaaj prove e. Ak kōnke ejako ilo Baibōḷ, ejjeḷọk. Ebar juon alen. Ke Iv ear kalimjek leen wōjke eo, ekar deel mejān kake. Ṃōṃ an mej. Bar juon, ṃōṃ an kanniōk. Ta in? Iv kiiō ekōṇaan edjoñe. Ṃōṃ an kanniōk. Kwō kōṇaan edjoñe. Kwō jañin kar edjoñe deḷọñ ilowaan bar. Kanniōk ej ba, kwōn etal bwe elimo jān. Ekwe, men ko an kanniōk kein. Im wūjwaan an mour in. Koṃeañ jeḷā. Iv ekar kōṇaan jeḷā āinwōt an Anij jeḷā. Ekar kōṇaan bwe en tōpar joñan wōt Anij. Im ejjeḷọk armej enaaj tōpar Anij. Jekdọọn wōn kiiō, wōn kar ṃokta kab wōn tokālik, eban tōpar joñan utiej eo an Anij. Iv ekar kajjioñ, ak tepil ekar ṃōṇe. Eḷak buñ, elikjab. Kwōjeḷā ta ear kōṃṃane, ejab tōpar Anij, ak ekōttile kōj jān Anij. Amen. Kōnke elikjab. Im inaaj bar ba, ejjeḷọk enaaj utiejḷọk jān Anij. Kwō ban itōn fully Anij. Amen. Aolep rej mour iuṃwin kajoor an Anij, im Anij kōn Jetōb eo an ej kōṃṃan bwe jen anjọ jān ṃōṃ ko an kanniōk. Ekwe, ijeḷā ke eṃōj aṃ ring ilo būruōṃ kiiō ke kwōj aikuj in challenge e kōṇaan ko aṃ make aolep raan. Amen. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en tōl eok. Tōl eok ilo ankilaan. Ekwe, bar juon men jej loe. Jetōb in Anij ke ej jiroñ kōj bwe jen, ej jiroñ kōj make, ke kōj jej nejin Anij. Inaaj bar ba. Jetōb in Anij ke ej jiroñ kōj, ke kōj nejin Anij. Kwō jab aikuji juon pastor bwe en ba ñan eok ke kwe nejin Anij. Kwōmaroñ ke ba, rikaki, ta meḷeḷein? Ewōr ke eoon kwōmaroñ ba ñan eō bwe in jeḷā kiiō jān rainin wōnṃaanḷọk? Aet. Lale ilo bok in Rom 8 jebta. Rom 8 jebta kab 16 eoon, ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan in. Elukkuun eṃṃan. Ewōr jet ej yokwe naan in Anij en ba amen. Ewōr jet ej kijenmej, ijeḷā ke itōn wōt jejjo ta dein minit. Enaaj bōjrak. 8 kab 16 eoon ej wōnṃaanḷọk im kōnono naan in. Jetōb ej make kōnnaan ñan ad, bar juon alen, jej lo capital J. Jetōb ej make kōnnaan ñan ad bwe kōj ro nejin wōn? Nejin Anij. Amen. Kōj jej nejin Anij kōnke Jetōb in Anij ej ba. Ejjab Pastor Ryan ej ba. Kwō jab aikuji confirm an rikaki Ryan bwe en ba ke kwe nejin Anij. You just need the Bible. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt. Ilo bok in Rom 8:16. Okay. Bar juon alen. Im eḷaññe ewōr kwōnaaj ioon ri tōmak im ej ṃōjṇọ ilo Jetōb im ba ejjab sure kōn lọmọọr eo an ak ejjab sure ke ej nejin Anij, elōkḷọk eoon in ñan e. Im ba brother ak sister, lale ṃōk eoon in, ej ba ta? Kwōj nejin Anij. Amen. Okay. Men eo eṃṃan in naan in Anij in. Bar juon men jej lo, Jetōb in Anij ej jipañ kōj ilo ad kabuñ ñan Anij. Ta meḷeḷein rūkaki? Okay, koṃeañ jeḷā. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Rom 10 jebta. O, joḷọk bōd. Jerbal 10 jebta kab 46 eoon. O, jete ej pād wōt ippa en ba amen. Bar juon alen, inaaj bar kakeememej. Ewōr ṃōñā, jab enaaj ba ta. Okay, 10 jebta kab 46 eoon. Ilo, ikalimej bok in Rom. Koṃeañ wōnṃaanḷọk wōt, yep. Ukok ṇe ṃokta, yep. E? Bok in Jerbal, 10 kab 46. Amen. Bwe rej roñ aer kōnono kōn lo ko, wōn eo ej kōṃṃan, wōn eo, joḷọk bōd. Wōn eo ej pād ñe jej kōnono kōn lo ko? Jetōb Kwōjarjar. Im ej ba naan in. Jetōb, joḷọk bōd. Wōnṃaanḷọk wōt bwe eo, bwe rej roñ aer kōnono kōn lo ko im wūjtak Anij. Naan ṇe wūjtak, ejjeḷọk irḷọk wōt jān naan ṇe kabuñ. Bar juon alen. Jetōb in Anij ej kōṃṃan bwe armej ro an Anij ren jeḷā kabuñ iṃaan mejān Anij. Amen. Kwōjeḷā ke bok in Rom ej ba, ro Jetōb in Anij ej tōl er, rej nejin Anij. Amen. Im kwōjeḷā ejjeḷọk itok kabuñ ke ilo iien kabuñ ko, im kwōj roñjake melody in iien kabuñ ko ilo iien jar. Kwōjeḷā kwaḷọk jar im pukot tūrin mejān Anij im kobaḷọk ippān music department ilo aer al kōn al in kabuñ ko. Jetōb Kwōjarjar ke ej itok im kōṃakūt eok bwe kwōn jeḷā pād iṃaan mejān Anij im wūjtak eok. Wūjtake Anij. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt. Jetōb in Anij ej kōṃṃan bwe jen jeḷā kabuñ ñan Anij. Jetōb ej jipañ kōj ilo ad kabuñ ñan Anij. Ak jeḷā kabuñ ñan Anij. Im eṃōj aṃ ke lo armej rej etal im rekōjeraṃṃan. Ejjeḷọk ekar apinjier. Kwōjeḷā wōn ej kōṃṃane? Jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im jen jab bōbrae. Ewōr juon ri kōnnaan ej ba, ñe Jetōb in Anij ej pād, jen jab bōbrae. Amen. Jen kōtḷọke. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en eṃṃakūt ibwiljin armej ro an. Kōṃṃan ankilaan, kōṃṃan jabdewōt men eo ekōṇaan. Im men eo eṃṃan in ippān armej ro an Anij. Rejeḷā najikin Jetōb in Anij. Koṃij keememej ñe ta eo ikar ba wiik eo ḷọk. Juon iaan problem ko eḷap ñan juon eklejia eñin. Ñe rejjab kōtḷọk iien ñan Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan problem ko in. Im armej rej jar, ḷoor program, ḷoor MCO, jeṃḷọk kwaḷọk, rọọl bwe elōñ men rej bar kōṃṃane. Kwōnaaj ḷak bōk mour eo aer ej pād wōt im eñeñ. Unin, Jetōb in Anij ke ej aikuj iien, ekōṇaan iien ippān armej ro an. Amen. Kōjeañ tōmak ilo men kein. Nōbar, men in aikuj, jej kōṃṃani bwe men in aikuj. Ak men kein ke rejjab pād ilo Baibōḷ, rejjab, imaroñ in ba rej man-made program an eṃṃaan, an armej, joḷọk bōd. Im kōj in jekar kōṃṃane, ak kwōjeḷā Anij ke, ñe Jetōb eo an ej itok. Wow. Jet iien ke emaroñ ejjeḷọk kwaḷọk. Eṃōj aṃ ke pād ilo service rot ṇe im ejjeḷọk kwaḷọk, eṃōj aō pād ie. Rūkaki eo me en kar kwaḷọk iien eo, kōṃṃoojḷọk deḷọk, ekōjeraṃṃan. Ejjab maroñ kwaḷọk. Bwe kōnke, Jetōb in Anij ej itok im kōjeraṃṃan aolep. Juon aō in kabuñ. Ri kwaḷọk eo eḷak itōn wōnṃaanḷọk, eñak wōnṃaanḷọk. Ekōjeraṃṃan. Im juon ekar itok im kōnono kōn lo ko, im kwaḷọk kōmeḷeḷeik lo ko. Naan eo ñan kōmwōj ekar lukkuun in kōjeraṃṃan kōmwōj. Ekar jab aikuj bwe en juon sermon eḷap. Juon wōt naan in lo, im ukōte wōt ak ekadu jān tōjin. Ak ear uñūr congregation eo. Kōjeraṃṃan er. Im kwōjeḷā etke, bar juon alen. Armej rejeḷā kōtḷọk im najikin Jetōb in Anij. Jet iien ke emaroñ waḷọk ñan ri kwaḷọk ro. Ñe enaaj waḷọk ñan ri kwaḷọk ro, lale kwaar bōbrae. kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en eṃṃakūt. Ñe ej eṃṃakūt ke, wow. Elōñ kōjeraaṃṃan kōjeañ naaj iooni. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en kiiō kōjeṃḷọke jejjo wōt eoon im eṃōj. Eṃṃan, ṃan wōt awa eo. Ekwe. Juon men kōjeañ ej bar loe kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ke ekkar ñan adeañ kar riiti ilo mour eo, im ilo mour in jar ko ad, Jetōb Kwōjarjar ke ej akweḷap ñan kōj ñan Anij. Ej akweḷap kōn kōj ñan Anij. Inaaj ba kwōn check ilo note ṇe aṃ. Jetōb Kwōjarjar ej akweḷap iien otemjej kōn kōj ñan Anij. Ekwe ilo ñūr ko me jeban kōnono kaki. Kwōjeḷā naan ṇe ñūr ko me jeban kōnono kaki ej meḷeḷein etal im ejjeḷọk aṃ naan. Etal im kajin Ṃajeḷ eo aṃ ejabwe ñan aṃ kōmeḷeḷeiki ilo jar ko. Im jet iien ke naan in lo ej itok im tōl lọñiṃ. Im kwaḷọk kōnono ke im Baibōḷ ej ba, armej eo ej kōnono lo ke ej kalōk e make iṃaan mejān Anij. Kwaḷọk kōnono kōn lo ko kwōj kalōk eok. Im ej akweḷap ilo ñūr ko jejjab meḷeḷe kaki. Kwōmaroñ ṃōk rikaki, kwōmaroñ ke letok juon eoon in support? Aet, imaroñ. Ilo bok in Rom 8 jebta, 26 ñan 27. Rom 8 jebta, 26 ñan 27. Ewōr jet eṃōj an loe en ba amen. Okay. 26 ñan 27 ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein. Im āindein barāinwōt Jetōb ej jipañ ad ṃōjṇọ. Bwe jejaje ekōjkan eṃṃan jen jar, eñin tōre eo me ilo iien eo kwōj jar im emaat aṃ maroñ in jar, naan ejabwe. Ekwe lale ṃōk eoon in ej ba, bwe jejaje ekōjkan eṃṃan jen jar, a Jetōb ej akweḷap kōn kōj ilo ñūr ko jeban kōnono kaki. Ejjañin bōjrak, ej wōnṃaanḷọk wōt ej ba, im eo ej pukot bōro ko ejeḷā ḷōmṇak an Jetōb, bwe ej akweḷap kōn ro reṃṃan ekkar ñan ankilaan Anij. Amen. Jar eo aṃ eoktak im kajillo, im ej jipañ eok iṃaan mejān Anij, ej kalōk eok, ej akweḷap kōn eok iṃaan mejān Anij. Amen. Eñin jet iien ke etal im elimit naan kein ad. Eḷaptata ña ij lukkuun bar jutak ilo men in ke kōjeañ ri-Ṃajeḷ naan ko ad rejabwe. Naan in vocabulary ko ad ilo kajin Ṃajeḷ rejabwe. Jet iien jej etal im jekōṇaan kōnono elōñ men ko reṃṃanḷọk im sentence ko reṃṃanḷọk ñan ad kōmeḷeḷeik Anij, ak rejabwe ilo kajin Ṃajeḷ eo. Jet iien ke kwōmaroñ in kajin pālle ilo jar eo aṃ. Ejjab nana. Bwe kōnke ej bar lo. Amen. Kōjeañ an lo ilo raan in Pentekost eo. Okay. Ewōr jet ri ṃōṇōṇō ilo an ṃwiin kōn Jetōb Kwōjarjar en ba amen. Okay, bar juon alen. Jetōb Kwōjarjar ej jipañ eok kōn akweḷap. Ej akweḷap kōn kōj ñan Anij ilo ñūr ko jeban kōnono kaki. Okay. Bar juon men, ej kwaḷọk ṃantin Kraist ilo kōj. Im ej kaiboojoj Kraist. Jetōb in Anij ke ejjab boast kōn e make. Ej kōṃṃane men eo Jisōs ej ba. Im ekkar ñan Galetia 5 jebta 22, jouj im kōṇaan dik iien kiiō inaaj kōjeṃḷọk katak in. Galetia 5:22 ñan 23. Jouj im jepḷaak im riiti eoon kein. Barāinwōt, Galetia 5:22, 23, 1 Piter 1 im 2, jepḷaak im riiti eoon kein. Take note. Bar juon men Jetōb ej kōṃṃane. E ej rikaki eo ad, ej tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Jouj im riiti eoon kein. Gospel John 16:13. 16:13. Ejja bok ṇe wōt, 14:26. Im 1 Korint 2:9 ñan 16. Kwōnaaj bar loe. Kwaḷọk Jisōs ñan kōj im tōl kōj ñan juon jeṃdoon eo epaak im juon wōt ippān Jisōs. Je eoon kein. Meḷeḷein, Jetōb Kwōjarjar ej kepaakḷọk jeṃdoon eo aṃ bwe en epaakeḷọk Jisōs. Jouj im jeiki im ḷak ṃōj je eoon kein kiiō. Okay. Gospel John 14:16 ñan 18. Im 18 jebta ejja ilo Gospel John kab 14. Ekwe ej kowōnṃaanḷọk kōj, a ej wōnṃaanḷọk wōt im letok iọkwe eo an Anij ñan būruōd. Jetōb Kwōjarjar ej lutōk iọkwe eo an Anij ñan būruōd. Aolep iien. Ñe kwōj eñjake aṃ ṃōjṇọ, im kwōj aikuj juon bwe en iọkwe eok. Bōlen ro nukuṃ rej jab treat eok right. Ak remaroñ joḷọk eok. Ba ke kwōj jab bar welcome ilo kapijuknen aer. Jet iien kwōj aikuj iọkwe. Im Baibōḷ ej ba ke juon iaan jerbal ko an Jetōb ej lutōkḷọk iọkwe eo an Anij ñan būruōṃ. Amen. Lale ṃōk ilo bok in Rom 5 kab 5. Kwōnaaj lo ilo bok in. Jepḷaak im bar riiti. Bar juon men Jetōb ej kōṃṃane, im ej letok ñan kōj lañlōñ. Amen. Ewōr jet ej kijen aikuj lañlōñ. Jet iien jej ṃōjṇọ, jej aikuji lañlōñ an Anij. Im jab meḷọkḷọk ta eo Baibōḷ ej ba, lañlōñ an Jeova ej ad kajoor. Amen. Im jet iien kwōḷak būroṃōj, kwōj aikuji lañlōñ. Im lañlōñ eḷak itok ñan mour eo aṃ, ej kōṃṃan bwe kwōn kajoor ilo aṃ jerbal ñan Anij. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Ejjab kalōñlōñ wōt kwe ak ej kaenōṃṃan im jipañ eok. Epād ilo Gospel John 14:16, ejja eoon wōt ikar kwaḷọk. Kab 1 Tessalonika kab 1 kab 6. 1 Tessalonika 1 kab 6. Nōṃba 3, nōṃba 4, inaaj kōjeṃḷọke. Nōṃba 3, ilo kalliṃur ekāāl, Jetōb Kwōjarjar ej agent eo kōn jerbal. Jab meḷọkḷọk bwe bok in Jerbal ej record in jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im kwōnaaj loe eo wāween an Jetōb jerbal. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃōj katak in, ej kōmaroñ ri tōmak ro ñan jerbal im kōnnaan. Barāinwōt jerbal in an Jetōb Kwōjarjar ej uwaanḷọk wōt peptaij ilo Jetōb ak obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñe jej peptaij ilo Jetōb, jej bōk kajoor ñan kōnnaan kōn Kraist im bōk kuṇaad ilo jerbal ilo an eklejia eo im iṃaan laḷ in. Kōrā ñan 1 jebta ilo bok in Jerbal kab 8 eoon. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan ilo ṃool ñan kadiki Jentail eo. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon ri witness eo ekajoor. Ekkar ñan Jerbal 1 kab 8. Jej bōk ejja kapit eo wōt an Anij wōt. A joḷọk bōd, jej bōk ejja kapit eo Anij wōt im ear wanlaḷtak ñan Kraist. Ekkar ñan iien peptaij eo an Jisōs ippān Jon ri peptaij. Koṃ keememej ta eo ear waḷọk? Ṃwiḷ eo ekar itok im jok ioon aeran Irooj. Etke? Ekwe ṃwiḷ eo ej type in Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan type ko an Jetōb Kwōjarjar ilo naan in Anij ej ṃwiḷ. Im ekar kōṃṃane ilo raan eo Jisōs ekar peptaij. Ekwe kōmaroñ kōj bwe jen kwaḷọk kōn naan in Anij. Kōṃṃan bwe jen kōṃṃan men in bwilōñ ko. Jetōb Kwōjarjar ke ej bar jipañ kōj bwe jen kōṃṃani jerbal ko rekabwilōñlōñ. Ejjab kōn kōj, ak kōn Jetōb eo an. Im ñe kwō kōṇaan prove ke, epād ilo Jerbal 2:43, kab Jerbal 3:2 ñan 8. Ekwe, nōṃba 4, ñan kōjeṃḷọk katak in. Jetōb Kwōjarjar ej agent eo ej kadeḷọñ ri tōmak ro ñan ilowaan juon ānbwin an Kraist. Epād ilo bok in 1 Korint 12:13. Im jab meḷọkḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar ej mour ilo eklejia eo. Amen. Ta eo ej kōṃṃan bwe eklejia eo en jab rup? Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin an Jisōs kar ba, inaaj kalōk aō eklejia im aor ko an Hedis reban anjọ. Juon iaan men ko ña ij tōmak ke ej bōbrae bwe Hedis en jab anjọ ioon eklejia eo, ej kōnke Jetōb in Anij epād ilowaan eklejia. Im jet iien ke emaroñ waḷọk problem, jab meḷọkḷọk bwe ejjeḷọk eklejia eweeppān. Aolep eklejia ewōr problem lowaan. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ñe Jetōb in Anij ej pād, ej karreoḷọk problem ko im kōṃṃan bwe en ṃan wōt im ennetōt wōt an jerbal eo an Anij wōnṃaanḷọk. Ewōr jet ej tōmak en ba amen? Ekwe, jeiki eoon kein āliktata. 1 Korint 3 kab 16. Jerbal an eklejia bar, joḷọk, Jetōb Kwōjarjar ilowaan eklejia eo ej bar kalōke. Ej kalōk eklejia eo. Okay? Epesōs 2:22. Im bar juon men, ej kōmmourur iien kabuñ ko. Kōmmourur iien kabuñ ko. Lale ilo Pilippai 3:3. Im ej kōṃṃan jerbal in mission. Jet iien ke eklejia emaroñ kōṇaan mission. Kwōjeḷā ejjab itok jān ḷōmṇak an armej. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ke ej kabuñbūruon ri tōl ro im ba iien mission. Okay. Juon iaan jerbal ko an Anij, Jetōb Kwōjarjar ilo eklejia ej kōṃṃan bwe en wōr jerbal in mission. Kwōnaaj lale ilo bok in Jerbal 13 jebta, 2 kab 4 eoon. Barāinwōt juon men jej loe ke jerbal an Jetōb Kwōjarjar ej jitōñ aolep ri tōl ilo eklejia. Kwōnaaj loe ilo 20 jebta ilo bok in Jerbal, im 28. Qualify eo eṃṃantata ñan juon ri tōl, ej aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Okay. Āliktata ñan kōjeṃḷọk katak in, kōjparok gospel eo. Jetōb Kwōjarjar ej kōjparok gospel eo. 2 Timote, 1 jebta kab 14 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti eoon kein. Āinwōt aō ba ekadu iien. Ak ij itok ñan kōjeṃḷọk katak in bwe kōjeañ bōjrak kiiō. Eoon ko āliktata ikōṇaan bwe kwōn make ilo note ṇe aṃ. Jon 16:8. 1 Korint 3:16. 1 Korint 6:18 ñan 20. Eoon ko kein ikōṇaan bwe kwōn jepḷaak im naaj riiti im kadedeḷọk aṃ katak. Inaaj bar ba ejabwe iien kein adeañ ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj rọọl ñan kapijuknen eo aṃ im ejjeḷọk men kwōnaaj kōṃṃane, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn āliki note kein im katak ippaṃ make. Amen. Im jab meḷọkḷọk bwe juon iaan jerbal ko an Jetōb ke enaaj iwōj im jipañ eok ilo aṃ katak jeje ko. Amen. Ekwe men eo eṃṃan in. Ewōr ke kajjitōk ṃokta jān adeañ kōjeṃḷọk iien jar in? Wōnṃaanḷọk wōt. Jetōb Kwōjarjar, 2 Timote. Ej ta ṇe kwō kar jeiki? O, eṃṃan. Jetōb Kwōjarjar ej kōjparok gospel eo, epād ilo 2 Timote 1 kab 14. Okay, ewōr ke kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar? Wiik in laḷ ñe eṃṃan im ankilaan Irooj im kōjeañ mour im tōprak, kōjeañ naaj itok kiiō kibwiji katak eo kōn men in letok ko an Jetōb. Juon in katak elukkuun depakpak im eṃwilaḷ. Im ña ikōṇaan bwe ña in katakin ilo wāween eo ejiṃwe Jetōb enaaj tōl. Im koṃeañ jar kōn eō ilo wiik in. Ña ij katak wōt im pukot elōñ men ko kōn katak in kōn ilo aō research im katak kōn note ko ikar katak kaki. Ij bar aikuji jipañ ami ñan jar kōn rūkaki in ami bwe en maroñ in peḷḷọk ñan an Jetōb tōl eō bwe in wōnṃaanḷọk wōt im continue katak in kōn Jetōb eo an. Im juon challenge in ñan eō ak ij aikuji jipañ ami. Jouj im jar kōn eō ilo wiik in, wiik in laḷ inaaj jepḷaak tok im katakin kōn men in letok ko ruwatimjuon an Jetōb Kwōjarjar ñan eklejia eo. Im aolep men kein ke relukkuun eṃṃan. Im rejjab jet men ko me kwōj kalimjeke wōt im eṃōj, ak kōjeañ aikuj kibwiji ta meḷeḷein, etke raikuj bwe ren pād. Ewōr ke men remaroñ kōṃṃane ñan eklejia eo? Men kein ke raorōk bwe jen bar kajjitōk. Amen. Im curious kōn naan in Anij ke ejjab nana. Elukkuun in eṃṃan. Amen. Meḷeḷein aō ba curious, kwō kōṇaan jeḷā. Kwō kōṇaan jeḷā ta meḷeḷein Baibōḷ ej ba ta. Amen. Eḷak wōr kōṇaan in ke jetōb in ej kōḷḷọk kain kōṇaan rot in. Im lale kwaar ignore. Kōnke an kōṇaan kein ke kwōn jino im follow the Holy Spirit. Amen. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en tōl eok ia eo kwōn etal ie ḷọk. Im kwōjeḷā ñe kwōnaaj ḷoor Jetōb ke, kwōnaaj jeraaṃṃan bwe kwōnaaj katak elōñ men ko reṃṃan ippān Jetōb Kwōjarjar. Ejjab men in wōt, ak ewōr kajoor ñan ro rej ḷoor Jetōb in Anij. Ewōr kajoor ñan er. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan Jetōb Kwōjarjar im ñan Anij Jemedwōj ilañ kōn an kar pād ipped im kōjeraaṃṃan būruōd ilo katak in ad. Jen jar ṃokta jān ad kajjitōk ippān music rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo juon alin kabuñ ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in. Kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon, im ij kajjitōk bwe kwōn kobatok ippa kōjeañ jar bwe Jetōb in Anij en jipañ kōj. Elōñ men ko kōjeañ ar roñjaki im reṃṃan rainin kōn Jetōb Kwōjarjar eo wāween an jerbal ilo kar kalliṃur ekāāl. Ñan rainin, ñe jej kōnono kōn kalliṃur ekāāl ke jej jab kōnono wōt kōn jen kar Matu ñan Revelation. Ebar ñan raan kein kōjeañ ej pād ie. Eñin epepen eo an Jetōb Kwōjarjar. Ewōr jete ej tōmak ippa en ba amen? Ak kōjeañ en jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo jọteen in. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan kōm ar kobatok ippān doon bwe kōmin roñjake katak ko aṃ jān Jetōb eo aṃ ilo aṃ kar kakeememej kōm. Juon men elukkuun eṃṃan kōm ar roñjake ke Jetōb Kwōjarjar ej pād wōt ippām ñan indeeo. Im kōm lukkuun jeraaṃṃan bwe kōnke Jetōb eo aṃ eban ilọk jān kōm, eban kōjekdọọn kōm, eban kōmake iaam, ak enaaj tōl kōm ñan ṃool otemjej, enaaj jipañ kōm bwe kōmin armej ro rekajoor im rejeḷā mour kwōjarjar iṃaan mejaṃ. Im kōmij jar kiiō ilo awa in, Jema ilañ, bar juon alen im ore Jetōb eo aṃ bwe en pād ilo mour ko am im kōjeraaṃṃan kōm im kōṃṃan bwe kōmin rūttoḷọk im kajoorḷọk ilo jerbal eo aṃ im ṃwilaḷḷọk ilo naan ko am. Kōṃṃan bwe kōmin yokwe naan ko aṃ, Irooj. Jetōb eo aṃ en jino juon jerbal eṃṃan ilo mour an kajjojo ri tōmak ilowaan ṃwiin rej jutak bwe ren jino im jeḷā im ḷapḷọk aer yokwe iien ko am, naan ko am, im pād iṃaan mejaṃ. Irooj, kōmij jar im ajewōj naan eo aṃ, bwe naan eo kōm ar ekkatak kake kōn Jetōb eo aṃ bwe en pād ippām, kobrak kōm, kajeepḷọk kōm, im kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaanḷọk wōt music, letok juon alin kabuñ, jen pād iṃaan mejān Anij ṃokta jān ad jepḷaak jān ijin. Hallelujah. Kōjeañ ri jeraaṃṃan. Kōjeañ bar honor e Jetōb Kwōjarjar ṃokta jān ad jepḷaak jān ijin. Koṃṃool Irooj, aṃ iien in. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kōtḷọk ñan eok, kōṃṃan jabdewōt men kwōkōṇaan. Hallelujah. Kwōj kijeek ilo mour ko am. Aet, tōl kōm iṃaan mejaṃ Irooj. Aet, kwōj uno eo ekajoor tata. Aet, kajoor eo ilo iien ko kōmij ṃōjṇọ. Jesus, Jesus. Nōbar eok Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in, kōṃṃan jabdewōt men eo kwōkōṇaan ñan eklejia in aṃ. Hallelujah. Aet, ṃool men in Irooj. Kwōj dān ke kōmij maro. Kwōj kijeek ke kōmij aikuj bwe kōmin urur ilo jerbal eo. Kwōn tōl kōm iṃaan mejaṃ. Kōḷḷọk kōṇaan in urur ilo būruōm. Kwōj aṃ uno ekajoor tata. Kwōj uno eo ekajoor tata. Im kwe eo kwōj kakajoor kōm ke kōmij ṃōjṇọ. Jetōb Kwōjarjar, kwaiboojoj. Kwaiboojoj Irooj, kwaiboojoj Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, bar juon alen. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar. Aet, O Irooj, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok āinwōt an bwidej bōk im aikuj eok. Eklejia, jej jab kate pād iṃaan mejān Anij, jen kōtḷọk men kein ṃokta jān ad ilọk. Kōtḷọk bwe Jetōb en kōjeraaṃṃan būruōm. Ijeḷā ke kwōj jab kōṇaan jepḷaak im ejjeḷọk, kwōkōṇaan bwe Jetōb en kobrak eok. Wōnṃaanḷọk wōt im nōbar e, kabuñ ñan e ilo minit kein. Jar, jar, kwaiboojoj, kwaiboojoj His name. Hallelujah. Aet, Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃan bwe kōmin jepḷaak im bōjlep kōn naan eo aṃ. Eklejia eo, al ñan e. Kwōpād ijin Irooj, kōmij eñjake. Kōmij eñjake aṃ pād ijin Irooj. Bar juon alen, lōñ ñan Jemaroñ ke kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en kōnono ñan būruōd ṃokta jān ad jepḷaak ijin. Jeḷā ke jej aikuji, jej āinwōt jet bwidej ko iṃaan mejān reṃōrā im raikuji dān, āindein kōj iṃaan mejān Anij. Jen kōtḷọk bwe dān in kōjeañ ej al kake en itok im kobrak kōj. Jetōb Kwōjarjar aṃ in im itok im kobrak būruōm. Hallelujah. Kōṃṃan jabdewōt men eo kwōkōṇaan ilo būruon mour an kajjojo ri tōmak ilowaan ṃwiin. Elōñ rej eñjake ke Jetōb eo aṃ epād ijin Irooj. Elōñ ilo am wōj ilowaan ṃwiin kōmij tōmak im ej pere jerbal eo an Jetōb ilo mour ko am. Eḷaññe ewōr ej pād ilo awa in kōn ṃōjṇọ, kwōn kakajoor e Jetōb Kwōjarjar. Eḷaññe ewōr ej pād ijin kōn nañinmej, kwōn uñūri Jetōb Kwōjarjar. Kaājmouri kōn etan Jisōs. Hallelujah. Eḷaññe ewōr juon ej aikuj uwaak ñan kajjitōk eo ilo būruon ilo mour eo an, Jema ilañ kake, leḷọk uwaak ñan e. Jipañ e, eḷaññe ewōr ej aikuj mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, kwōn leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Eḷaññe ewōr ej aikuji im rej claim-i ro nukwier im ro jerāer im ro ṃōttaer im rej jañin jeḷā kōn kwe, ij jar bwe kwōn leḷọk ñan er. Jipañ er Irooj. Kōm otemjej ilowaan ṃwiin majority am, elōñ rej jañin itok jān family ko am im mour ñan eok. Kōmij kakweḷap kōn er Irooj bwe kwōn bar bōktok er ñan ijin kōm pād ie, bwe kōmin pād iṃaan mejaṃ eṃṃan. Kōm kōṇaan bwe ro nukum ren bar itok im experience e pād iṃaan Jetōb eo aṃ. Im kōmij jar kōn er, kōmij jar kōn er. Jema ilañ, kōmij jar kōn coronavirus in ej waḷọk, im ej kalōñḷọk elōñ armej, im ej kaamijak elōñ armej. Im eklejia aṃ ej eñjake jidik in kaamijak kein. Kōmij jar Irooj bwe eklejia eo aṃ kwōn likūt juon lañlōñ, likūt juon aenōṃṃan. Meñe men kein rej waḷọk bwe ejiṃwe aer waḷọk āinwōt an naan ko aṃ katakin kōm. Raan ko kein kōm pād ie, kōmij jab mour ilo raan ko ṃaan iien im lukwōḷpen iien. Ak kōmij lōke eok im tōmak Jetōb eo aṃ ke kōm pād ilo raan ko āliktata. Men kein rej aikuj bwe ren waḷọk Irooj im kōmij jar bwe kwōn kōjparok eklejia eo aṃ. Kōjparok kōm otemjej Irooj. Im eḷaptata kwōn kōṃṃan bwe kōmin jab mijak coronavirus in. Kōnke kōm jeḷā ke eo ilo kōm eḷapḷọk jān eo ilo laḷ. Pokajoor ilo mour ko am. Im jekdọọn kajoor ko renaaj waḷọk kiiō ak tokālik, reban anjọ ioon mour ko am. Kōmij iọkwe eok, ejjeḷọk men, kōmij ba ippān Paul ke ejjeḷọk men enaaj kōjepel kōm jān iọkwe eo aṃ. Ejjeḷọk Irooj. Kōmij jar im akweḷap ñan eok. Kobrak būruōm, kōjepḷaak kōm kōn aenōṃṃan, jokwane, ineeṃṃan im jeraaṃṃan ilo am naaj mour ñan eok. Jema ilañ, koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Jetōb eo aṃ. Kōmij lewōj kōm otemjej bar juon alen. Ṃokta jān am jepḷaak jān ijin, kōjeraaṃṃan men in letok kein am, jabawōt kein am. Ewōr jet ṃōñā ko repojak ñan kakajoor kōm ṃokta jān am jepḷaak bwe kōmin kakkije ilo buñūn in. Letok kiki aenōṃṃan, letok jokwane. Aet Irooj, kōmij jar. Laḷ in ejjab jokwane, ak kōmij kaṃṃoolol bwe ewōr aenōṃṃan ippaṃ. Im kōmij owar e aenōṃṃan eo kwōkar kalliṃur kake. Bar juon alen Irooj kōmij jar. Lewōj aolep family kein, aolep member in eklejia in. Rein ṃōttam bar juon alen. Kōjeraaṃṃan kōm ilo boñōn in, ilo etan Jisōs am Irooj im am Rilọmọọr. Kiiñ eo am ej itok kiiō, kōmij jar āindein. Koṃṃool. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan Jetōb eo an, bwe jebar maroñ in pād kōjeraaṃṃan eo an Anij. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ej jeṃḷọk iien jar eo ad. Ṃokta jān ad jepḷaak jān ijin, ekwe, jouj im bōktok jaba ko ñan ijin ṃaan. Juon jebta kab juon aemān eoon. Jeik ilo note ṇe aṃ. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan bwe ña in juon ri Kristian eo ewōr puktokin Anij ilo mour eo an. Puktokin Anij. Ñe kwōjaje, likeness of God. Jetōb Kwōjarjar enaaj help you become likeness of God ilo mour eo aṃ. Okay? 2 jebta ilo, joḷọk bōd, 2 Piter. 2 Piter 1 kab 4 eoon. 2 Piter 1 kab 4 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ekwe wōnṃaanḷọk wōt im riit. O, joḷọk bōd. 1 Piter, 1 jebta kab 4 eoon. Yep. 1 Piter ke? O, joḷọk bōd. 2 Piter 1 kab 4. Iññā, 2 Piter. 2 Piter 1 kab 4. Riit ṃōk, yep. Ñe. Ejiṃwe, wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Kōjeañ ban leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ewōr ke enaaj lo naan ṇe jeṇe? Kōn men eo ear letok ñan kōj ṃuri ko an reḷaptata im aorōk. Wow, kwōjeḷā ke kwōj ri jolōte men ko an Anij. Im bar juon men kwōj lo ijeṇe, ej ba, bwe ilo er koṃwin ri bōk ṃōttan puktokin Anij. Amen. Bōk ṃōttan puktokin Anij. Reḷak lale kadkadin mour eo aṃ, ewōr kadkadin mour eo an Anij. Amen. Ewōr kadkadin kadkad ko me Anij, juon iaer iọkwe, jouj, ettā bōro, jeḷā in aer doon. Amen. Jipañ, eḷḷọke peiṃ, aolepen men kein ke rej puktokin Anij. Ilo eṃṃan, ilo iọkwe, ekkar ñan naan in Irooj āinwōt adeañ riit. Ejjab bōjrak wōt ijin, ej ba, ke eṃōj ami ko jān kōt, naan ṇe kōt. Meḷeḷe ej kōnnaan kōn mour eo ṃokta. Ewōr ke enaaj lo en ba amen? Lale ṃōk eoon ṇe ej ba, ke eṃōj ami ko jān kōt eo ej pād ilo laḷ kōn ṃōṃ ko renana. Laḷ in ke ekōt. Amen. Laḷ in ej kaiokḷọk juon jorrāān enana. Ewōr juon armej general, ewōr juon ri tōl an juon government ekar ba naan kein. Eḷaññe ewōr juon men laḷ in ej kaiokḷọk, ej kaiokḷọk juon jorrāān enana. Epād iṃaan. Im eṃool, laḷ in ke ekōt, ekkar ñan naan in Anij kōjeañ ej riiti ijin. Juon iien juon raan Anij enaaj bōkḷọk laḷ in im letok juon lañ eo ekāāl ñan armej ro an. Ewōr jete tōmak en ba amen. Juon wōt ij jabjek, kōjeañ wōnlaḷwaj wōt im bar kōnono naan in Anij im riit im katak kōn ta eo Jetōb Kwōjarjar emaroñ bar kōṃṃane. Kein karuo, ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane ilo kalliṃur ekāāl. Okay? Jetōb Kwōjarjar ej agent eo kōn kwōjarjar. Agent ke jej kōnnaan, koṃ jeḷā kōn agent raṇe rej jerbal. Ej āinwōt juon agent eo kōn kwōjarjar. Ilo ukeḷọk, Jetōb Kwōjarjar ej itok im jokwe ilo mour an ri tōmak ro, im rej itok im iuṃwin kwōjarjar eo an. Ekkar ñan bok in Rom, 8 jebta kab 9 eoon. Kōjeañ ṃōk kaidekḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Rom, 8 jebta, 9 eoon. Āinwōt aō ba ke eaorōk bwe kōjeañ en prove i meḷeḷe kein. Ke Jetōb Kwōjarjar ej ad juon agent eo ej kōṃṃan bwe jen mour kwōjarjar. Ewōr ke enaaj keememej ta in kwōjarjar? Jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk eok ñan Anij. Amen. Koṃeañ eṃṃan. 8 jebta ilo bok in Rom im 9 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. Yep. 8 jebta ke? Ñe 8 im 9 eoon. Yep. Amen. Amen. Ekwe. Jetōb in Anij enaaj jipañ eok bwe kwōn mour juon mour ekwōjarjar. Ejjab bōjrak wōt ijin ak kwōjeḷā ke 1 Korint ej bar support e eoon in. Kōjeañ bōk lale ñan 1 Korint 6 jebta kab 19 eoon. Elōkḷọk wōt juon wōt bok ṇe iṃaan, bok ṇe wōj iṃaan in Rom. 1 Korint 6 jebta kab 19 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit. Yep. 19 eoon. Jete ṇe kwōj riiti? 1 Korint 6 kab 19 ke? Bar juon. Ej ba naan kein, ak koṃ jab jeḷā ke bwe ānbwinnimi tempel an Jetōb Kwōjarjar eo ilo koṃ, eo ippemi jān Anij, im koṃ jab ami make. Okay. Ri Kristian ro, kōjeañ ejjab adeañ make. Ñe eṃōj adeañ ukeḷọk ke, mour in ad ke ejjab ad. Ej an Irooj. Amen. Im lale kwaar anemkwōj in kōṃṃan jabdewōt men ko me rej ekkar. Bwe kōnke eṃōj aṃ ukeḷọk. Amen. Baibōḷ ej ba, eo ear kōṃṃan jerọwiwi en jab bar jerọwiwi. Eo ear kọọt en jab bar kọọt. Amen. Meḷeḷein bwe ej aikuj wōr oktak ilo mour an kajjojo ri Kristian. Im eoon in ej kwaḷọk ke eḷaññe Jetōb in Anij ej pād ilo kōj, ej kōṃṃan bwe jen tempel eo an. Amen. Kwōjeḷā ke ānbwin in me kwōj pād ilowaan, āinwōt juon jetōb, ej tempel eo an Jetōb Kwōjarjar. Jabdewōt men eo kwōnaaj kōṃṃane ñan ānbwin in, Baibōḷ ej ba Anij enaaj wōr an ekajet ñan e. Amen. Im aolep men ko kwōj kōṃṃane ñan ānbwinnūṃ, kwaikuj kōjparok ānbwinnūṃ, mour eo aṃ. Amen. Ekwe, kōjeañ wōnlaḷwaj wōt im katak ippān doon, ejjañin jeṃḷọk. Jen meḷeḷe kōn jet men ko an Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃani. Ta jet men ko? Ilo an jokwe ilo kōj, ej kōkwōjarjar kōj. Ta meḷeḷein? Okay. Koṃeañ jeḷā, jerbal eo epidodo tata an Jetōb Kwōjarjar ñan kōmeḷeḷeiki meḷeḷein kōkwōjarjar, okay, ej karreoik kōj. Amen. Aolep raan ke Jetōb in Anij, kwōḷak kajjitōk bwe en itok ñan mour eo aṃ, ilo aṃ rejlọk bwe en itok im invite ñan mour eo aṃ. Ejjab itok wōt bwe en pād ippaṃ. Ak juon iaan jerbal ko an ej karreoikḷọk būruōṃ. Amen. Karreoiki mour eo aṃ aolep iien. Bwe kōnke juon tempel eo erreo, Jetōb in Anij enaaj pād ie. Amen. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Im koṃeañ ej keememej ke Anij edike jerọwiwi. Ej yokwe kōj, ak edike jerọwiwi. Edike kōṃṃan ko rebōd, edike kōṃṃan ko rejekkar. Im eñin unin an Jetōb itok aolep iien ñe kwōj kajjitōke. Eḷak itok aolep jibboñ ej kōkāāl eok iṃaan mejān Anij. Amen. Ekwe ejjab nana jar im kajjitōk aolep raan kōn Jetōb. Ejjab meḷeḷein bwe eṃōj aṃ obrak kake kwō bōjrak ilju im ijjab aikuj bwe in bar aikuj Jetōb bwe eṃōj aō peptaij. Ekwe kain idea rot in ebōd. Kwōj aikuji Jetōb aolep raan, aolep iien, aolep minit, aolep second. Kwōj ke errā? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wōnlaḷwaj wōt ilo kōmeḷeḷe kein ad. Āinwōt adeañ katak ijin ke Jetōb Kwōjarjar ej karreoik kōj, ej bar kōṃṃan juon men. Ej tōl im kaṃakūt kōj ñan lowaan mour ko rekwōjarjar. Inaaj bar ba, ej tōl kōj ñan lowaan mour ko rekwōjarjar. Elōñ alen amieañ roñjake kōmeḷeḷe ke mour kwōjarjar ejjab kōṃṃani men ko rebōd. Amen. Ejjab ba naan ko rebōd. Ejjab ḷōmṇak ḷōmṇak ko reinjuon. Kōnke Jetōb in Anij ke eban rōjañ eok im unin eok bwe kwōn kōṃṃani men kein. Elōñ ri Kristian rej likjab ilowaan eklejia im jet iaan jekpen ko aer ke roñjake naan in. Eṃōj aō roñ naan in jekpen in. Kōnke Anij ekar kōṃanṃan eō ilo wāween in āindein ña. Im eḷap aō būroṃōj bwe kōnke jeban kōṃṃan jekpen. Jetōb Kwōjarjar ke eban mour ilo jekpen eo kwōj kōṃṃane. Ilo aṃ ba ke ewōr aṃ ṃōjṇọ im Anij ear kōṃanṃan eok im āindein kwe, kwōj aikuj kōṃṃane aolep raan. Ij kōnono kōn problem an armej in ke ekar juon ri ṃōḷkaro. Aolep raan eṃṃaḷ karuo, im ekar kōmeḷeḷeik kōm wōj. Eṃṃaḷ karuo an ej itok jān Anij. Ekar kōṃṃan bwe en āindeeo. Im kōmeañ en jab ṃaini. Jetōb in Anij eban kōṃṃan bwe kwōn ri ṃṃaḷ karuo wōt. Enaaj ukōt mour eo aṃ. Im enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon armej eṃṃan. Ettōkdikdik, eḷap iọkwe. Amen. Im men eo eṃṃan in Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan e? Eṃṃan wōt, ḷijo epojak in kabbokbok aolep iien. Okay. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in kōn ad katak kōn naan in Anij. Ewōr jet ej pād wōt ippa en ba amen. Koṃ jab kijooror bwe elōñ ṃōñā. Ṃōñā kein karuo, edikḷọk jidik an energy ḷọk jān ṃōñā in kōjeañ ej ṃōñā ie. Okay. Rom 8 jebta, 2 ñan 4 eoon. Jouj im ṃōk riiti. Ikōṇaan bwe aolep eṃṃaan ren riiti eoon in ilo juon ainikien eḷap. Rom 8 jebta, 2 kab 4 eoon. Ñe kwōj kile ke kwe juon eṃṃaan, wōnṃaanḷọk wōt im riit. Rom 8 jebta, 2 ñan 4 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōk riit, ema. Āinwōt juon wōt eṃṃaan ke? Eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Koṃeañ eṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt im riit. Ukok kilmeej eṇ, ukok jebōn. Wōnṃaanḷọk wōt, yep. Amen. Amen. Ekwe ṃool men in. Ṃool men in. Jetōb Kwōjarjar ke ej kōtḷọk kōj jen lokjak an jerọwiwi. Ñe jej kōnnaan kōn lokjak an jerọwiwi, ña ij jab meḷeḷe kōn, ña ij jab kōnono kōn mour eo me eṃōj aṃ utūkḷọk jān mour eo aṃ. Ña ij kōnono kōn imminene an mour in jerọwiwi. Imminene ko kwaar ṃokta ko kwōn kōṃṃani. Amen. Ña ij kōnono kōn ta eo jerọwiwi emaroñ kōṃṃane ñan mour eo aṃ, im ej kalikjab eok iṃaan mejān Anij. Juon iaan jerbal ko an Jetōb eo an Irooj eñin. Lale ṃōk naan ṇe ej ba, ej kōnono kōn kien. Im kien kaṇe ej kōnono kake ñan ro me rej jab meḷeḷe, ej kōnono kōn kien ko an Moses. Kien eḷak itok im present e kōj iṃaan mejān Anij ej kwaḷọk wōt ruōd. Eñin jerbal an kien ko Moses ekar kōṃṃani. Ejjab bwe en kweeppānḷọk kōj im kwōjarjar kōj. Kwōjeḷā ta ej kōṃṃane, ej kaalikkar kōj iṃaan mejān Anij ke ewōr ruōd. Amen. Ewōr ruōd iṃaan mejān Anij. Im roñjake ṃōk bar kōmeḷeḷe kaṇ an Paul ilo eoon ej ba, kien eo eṃōjṇọ, eban kaanemkwōj eok. Amen. Ej kwaḷọk wōt ruōṃ, ak eban kaanemkwōj eok. Ak kwōjeḷā wōn eo ej kaanemkwōj eok, ekkar ñan naan in Irooj ej ba, kien jetōb in mour ilo Kraist Jisōs ear kōtḷọk kōj jān kien jerọwiwi im mej. Amen. Kien Jetōb, meḷeḷein Jetōb Kwōjarjar ewōr an maroñ in kōtḷọk kōj jān aolep kain problem ko an jerọwiwi ilo mour ko ad. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Ej itok bwe en kọkkureḷọk kajoor an jerọwiwi jān mour an kajjojo ri tōmak. Okay, Galetia, kōjeañ bar prove ippān doon ilo bok in Galetia 5 jebta, ikōṇaan kiiō bwe kōrā rein ren riit ilo, kōnke ukok ṃokta men eo jekar riiti, ukok ṇe ekāāl. Jabdewōt kōrā eo ej riit ukok, ukok ṇe ekāāl. Ukok blue ṇe, burgundy ṇe. Galetia 5:16 ñan 17. Galetia 5:16 ñan 17. Galetia ej pād ṃokta jān bok in Epesōs. Wōnṃaanḷọk wōt im riit, ema. Ewōr ke enaaj riit ukok blue? Wōnṃaanḷọk wōt im riit. 5:16 ñan 17. Yep. O. Eṃṃan, eṃṃan. Stand by ijeṇe. Ṃōttan eo jidik bar eṃṃan. Ewōr ke kōrā ej riit ukok blue? Kajdo? Ak ewōr ke enaaj bar riit blue ippān kajdo? Ekwe koṃeañ riit tok kilmeej eṇ. Yep, kōrā ro. Yep. Wow. Amen. Jetōb ej ṇae kanniōk. Ej kōnono kōn kōṇaan ko an kanniōk. Okay. Juon iaan men ko jej loe ke Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane ilo mour eo aṃ, ej kōṃṃan bwe kwōn ri-juṃae kōṇaan ko an kanniōk. Kōṇaan ko an kanniōk ke renana. Eḷap obrak kōn rereel aolep iien. Amen. Aolep iien kanniōk im ej reel kōn bwijin men. Ekōṇaan edjoñ, idajoñjoñ elōñ men. Ak kwōjeḷā Jetōb in Anij ke ej jipañ eok, bōbrae eok. Amen. Bwe kwōn jab kōṃṃan rōḷọk iṃaan mejān Anij. Ewōr juon illustration elukkuun eṃṃan ikar lale an ri-kwaḷọk ro kōṃṃane kōn ñe kwōnaaj likūt Jetōb Kwōjarjar ilo ṃaan mour eo aṃ, enaaj tōl aolepen wāween mour eo aṃ. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj likūt ilikin kanniōk im meḷeḷein ñe kwōnaaj ba, okay, kōṇaan ko an Jetōb kein karuo, kōṇaan ko aō make kein kajuon. Kwōjeḷā ta enaaj waḷọk, kwōnaaj kōṃṃan likjab aolep iien. Eban eṃṃan aṃ wōnṃaanḷọk. Etetal eo aṃ ippān Irooj enaaj tūbbọk, wanlōñ, tūbbọk, wanlōñ. Buñ jerkak, buñ jerkak, likjab, ukeḷọk, likjab, ukeḷọk, likjab, ukeḷọk. Aolep men kein ke ej itok wōt kōnke jej kōtḷọk bwe kanniōk en tōl kōj. Jej kōtḷọk bwe kōṇaan ko an kanniōk ren tōl kōj. Ak jej lo ke ewōr juon pata ijin, ikōtaan Jetōb eo an Anij im ikōtaan kōṇaan ko aṃ make. Ānbwinnūṃ, ta ko kanniōk im ekōṇaan. Mejḷọkin. Amen. Iien jitḷọk ak kwō ba, mejḷọk im ṃōñā eṇ ak eṃool ke iien kiiō jitḷọk. Ta eo naaj kar itōn jitḷọk? Kanniōk im ej tariṇae. Amen. Kwōj ke loe kōṇaan ko an kanniōk? Elo ṃōñā. Ekōṇaan ṃōñā, a juon in iien eaorōk. Im Jetōb in Anij ej ba, kōjparok. Kanniōk im ej ba, kwōn bōjrak. Ennọ ṃōñā eṇ, kwōn reiḷọk im lale. Ennọ wōt. Ekwe kōṇaan ko an kanniōk rejjab kobaḷọk ippān kōṇaan ko an Jetōb. Im aolep iien ke kwōj aikuj in tariṇaeki. Elōñ alen aō roñjake an elōñ ri Kristian ba, ekwe ḷajetan eo ekar kōṃṃan bwe ña in buñ. Ḷajetan eo ke, ḷajetan eo ekar kōṃṃan bwe ña in likjab. Jet iaan problem ko rej waḷọk ke ejjab Setan. Kōj make. Kōj make, jej make kalikjab kōj. Im jen jab naruon tepil eo. Bwe kōnke Baibōḷ in make ej kaalikkar ijin ke koṃwin etetal kōn Jetōb im koṃ jāmin kajejjet ṃōṃ ko an kanniōk. Amen. Ta ṃōṃ ko an kanniōk? Ṃōṃ an mej, ṃōṃ an kanniōk, kab wūjwaan an mour in. Amen. Waanjoñak kake, okay, koṃeañ jeḷā. Iv ej juon waanjoñak eo eṃṃantata. Ekar kalimjek leen wōjke eo ṃōṃ an mej. Edeel mejān kake. Ejjañin kar lelo leen wōjke in wōt in. Im jet rej ba apple. Inaaj bar ba, men eo Baibōḷ ej ba ejjab ba, kwōn jab ba. Ejjeḷọk ilo Baibōḷ ej ba apple men eo Iv im Adam rekar kañe. Im bar ñan aolep rej roñjake, ejjab apple. Ñe kwōnaaj ba apple, ipojak lewōj aṃ $1,000 ñe kwōnaaj prove e. Ak kōnke ejako ilo Baibōḷ, ejjeḷọk. Ebar juon alen. Ke Iv ear kalimjek leen wōjke eo, ekar deel mejān kake. Ṃōṃ an mej. Bar juon, ṃōṃ an kanniōk. Ta in? Iv kiiō ekōṇaan edjoñe. Ṃōṃ an kanniōk. Kwō kōṇaan edjoñe. Kwō jañin kar edjoñe deḷọñ ilowaan bar. Kanniōk im ba, kwōn etal bwe elimo jān. Ekwe, men ko an kanniōk kein. Im wūjwaan an mour in. Koṃeañ jeḷā. Iv ekar kōṇaan jeḷā āinwōt an Anij jeḷā. Ekar kōṇaan bwe en tōpar joñan wōt Anij. Im ejjeḷọk armej enaaj tōpar Anij. Jekdọọn wōn kiiō, wōn kar ṃokta kab wōn tokālik, eban tōpar joñan utiej eo an Anij. Iv ekar kajjioñ, ak tepil ekar ṃōṇe. Eḷak buñ, elikjab. Kwōjeḷā ta ear kōṃṃane, ejjab tōpar Anij, ak ekōttile kōj jān Anij. Amen. Kōnke elikjab. Im inaaj bar ba, ejjeḷọk enaaj utiejḷọk jān Anij. Kwō ban itōn fully Anij. Amen. Aolep rej mour iuṃwin kajoor an Anij, im Anij kōn Jetōb eo an ej kōṃṃan bwe jen anjọ jān ṃōṃ ko an kanniōk. Okay? Ijeḷā ke eṃōj aṃ ring ilo būruōṃ kiiō ke kwōj aikuj in challenge e kōṇaan ko aṃ make aolep raan. Amen. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en tōl eok. Tōl eok ilo ankilaan. Okay, bar juon men jej loe. Jetōb in Anij ke ej jiroñ kōj bwe jen Ej jiroñ kōj make ke kōj jej nejin Anij. Inaaj bar ba, Jetōb in Anij ke ej jiroñ kōj ke kōj nejin Anij. Kwō jab aikuji juon pastor bwe en ba ñan eok ke kwe nejin Anij. Kwōmaroñ ke ba, rikaki, ta meḷeḷein? Ewōr ke eoon kwōmaroñ ba ñan eō bwe in jeḷā kiiō jān rainin wōnṃaanḷọk? Aet. Lale ilo bok in Rom 8 jebta. Rom 8 jebta kab 16 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan in. Elukkuun eṃṃan. Ewōr jete ej yokwe naan in Anij en ba amen? Ewōr jete ej kijenmej, ej jeḷā ke tōn wōt jejjo tadeñ minit. Enaaj bōjrak. 8 kab 16 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan in. Jetōb ej make kōnnaan ñan ad, bar juon alen, jej ilo capital J. Jetōb ej make kōnnaan ñan ad bwe kōj ro nejin wōn? Nejin Anij. Amen. Kōj jej nejin Anij kōnke Jetōb in Anij ej ba. Ejjab Pastor Ryan ej ba. Kwō jab aikuji confirm an rikaki Ryan bwe en ba ke kwe nejin Anij. You just need the Bible. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt. Ilo bok in Rom 8:16. Okay. Bar juon alen. Im eḷaññe ewōr kwōnaaj ioon ri tōmak im ej ṃōjṇọ ilo jetōb im ba ejjab sure kōn lọmọọr eo an ak ejjab sure ke ej nejin Anij, elōkḷọk eoon in ñan e. Im ba, brother ak sister, lale ṃōk eoon in, ej ba ta? Kwōj nejin Anij. Amen. Okay. Men eo eṃṃan in naan in Anij in. Bar juon men jej lo, Jetōb in Anij ej jipañ kōj ilo ad kabuñ ñan Anij. Ta meḷeḷein, rikaki? Ekwe, koṃeañ jeḷā. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Rom 10 jebta. O, joḷọk bōd. Jerbal 10 jebta kab 46 eoon. O, jete ej pād wōt ippa en ba amen. Bar juon alen, inaaj bar kakeememej. Ewōr ṃōñā, jab enaaj ba ta. Okay, 10 jebta kab 46 eoon. Ilo, ikalimej bok in Rom. Koṃeañ wōnṃaanḷọk wōt, yep. Ukok ṇe ṃokta, yep. Bok in Jerbal, 10 kab 46. Amen. Bwe rej roñ aer kōnono kōn lo ko, wōn eo ej kōmar, wōn eo, joḷọk bōd. Wōn eo ej pād ñe jej kōnono kōn lo ko? Jetōb Kwōjarjar. Im ej ba naan in. Jetōb, joḷọk bōd. Wōnṃaanḷọk wōt im ej ba, bwe rej roñ aer kōnono kōn lo ko im wūjtak Anij. Naan ṇe wūjtak, ejjeḷọk irḷọk wōt jān naan ṇe kabuñ. Bar juon alen. Jetōb in Anij ej kōṃṃan bwe armej ro an Anij ren jeḷā kabuñ iṃaan mejān Anij. Amen. Kwōjeḷā ke bok in Rom ej ba, ro Jetōb in Anij ej tōl er rej nejin Anij. Amen. Im kwōjeḷā ejjeḷọk itok kabuñ ke ilo iien kabuñ ko im kwōj roñjake melody in iien kabuñ ko ilo iien jar. Kwōjeḷā kwaḷọk jar im pukot turin mejān Anij im kobaḷọk ippān music department ilo aer al kōn al in kabuñ ko. Jetōb Kwōjarjar ke ej itok im kōṃakūt eok bwe kwōn jeḷā pād iṃaan mejān Anij im wūjtak eok. Wūjtake Anij. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt. Jetōb in Anij ej kōṃṃan bwe jen jeḷā kabuñ ñan Anij. Jetōb ej jipañ kōj ilo ad kabuñ ñan Anij. Ak jeḷā kabuñ ñan Anij. Im eṃōj aṃ ke lo armej rej etal im rekōjeraṃṃan? Ejjeḷọk ekar apinjier. Kwōjeḷā wōn ej kōṃṃane? Jerbal an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im jen jab bōbrae. Ewōr juon ri kōnnaan ej ba, ñe Jetōb in Anij ej pād, jen jab bōbrae. Amen. Jen kōtḷọke. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en eṃṃakūt ibwiljin armej ro an. Kōṃṃan ankilaan, kōṃṃan jabdewōt men eo ekōṇaan. Im men eo eṃṃan in ippān armej ro an Anij. Rejeḷā naaj jikin Jetōb in Anij. Koṃij keememej ñe ta eo ikar ba wiik eo ḷọk. Juon iaan problem ko eḷap ñan juon eklejia eñin, ñe rejjab kōtḷọk iien ñan Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan problem ko in. Im armej rej jar, ḷoor program, ḷoor MCO, jeṃḷọk kwaḷọk, rọọl bwe elōñ men rej bar kōṃṃane. Kwōn jeḷā bōk mour eo aer ej pād wōt im eñeṇ. Unin, Jetōb in Anij ke ej aikuj iien, ekōṇaan iien ippān armej ro an. Amen. Kōjeañ tōmak ilo men kein. Nōbar, Men in aikuj, jej kōṃṃani bwe men in aikuj. Ak men kein ke rej jab pād ilo Baibōḷ, rej jab, imaroñ in ba rej man-made program an eṃṃaan, an armej joḷọk bōd. Im kōj in jekar kōṃṃane, ak kwōjeḷā Anij ke ñe Jetōb eo an ej itok, wow, jet iien ke emaroñ ejjeḷọk kwaḷọk. Eṃōj aṃ ke pād ilo service rot ṇe im ejjeḷọk kwaḷọk, eṃōj aō pād ie. Rikaki eo me en kar kwaḷọk iien e, eṃōjḷọk deḷọñ, ekōjeraaṃṃan. Ejjab maroñ kwaḷọk. Bwe kōnke Jetōb in Anij ej itok im kōjeraaṃṃan aolep. Juon aō kabuñ. Ri kwaḷọk eo eḷak itōn wōnṃaanḷọk, eñak wōnṃaanḷọk. Ekōjeraaṃṃan. Im juon ekar itok im kōnono kōn lo ko im kwaḷọk kōmeḷeḷeik lo ko. Naan eo ñan kōmwōj ekar lukkuun in kōjeraaṃṃan kōmwōj. Ekar jab aikuj bwe en juon sermon eḷap. Juon wōt naan in lo, im ukōte wōt ak ekadu jān tōjin. Ak ear uñūr congregation eo. Kōjeraaṃṃan er. Im kwōjeḷā etke? Bar juon alen. Armej rejeḷā kōtḷọk im najikin Jetōb in Anij. Jet iien ke emaroñ waḷọk ñan ri kwaḷọk ro. Ñe enaaj waḷọk ñan ri kwaḷọk ro, lale kwaar bōbrae. Kōtḷọk. Bwe Jetōb in Anij en eṃṃakūt. Ñe enaaj eṃṃakūt ke, wow. Elōñ kōjeraaṃṃan kōjeañ naaj ioone. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en kiiō kōjeṃḷọke jejjo wōt eoon im eṃōj. Eṃṃan, ṃan wōt awa ede. Juon men kōjeañ ej bar loe kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ke ekkar ñan adeañ kar riiti ilo mour eo, im ilo mour in jar ko ad, Jetōb Kwōjarjar ke ej akweḷap ñan kōj ñan Anij. Ej akweḷap kōn kōj ñan Anij. Inaaj ba kwōn check ilo note ṇe aṃ. Jetōb Kwōjarjar ej akweḷap iien otemjej kōn kōj ñan Anij. Ekwe ilo ñūr ko me jeban kōnono kaki. Kwōjeḷā naan ṇe ñūr ko me jeban kōnono kaki ej meḷeḷein etal im ejjeḷọk aṃ naan. Etal im kajin Ṃajeḷ eo aṃ ejabwe ñan aṃ kōmeḷeḷeiki ilo jar ko. Im jet iien ke naan in lo ej itok im tōl lọñiṃ. Im kwaḷọk kōnono ke im Baibōḷ ej ba, armej eo ej kōnono lo ke ej kalōk e make iṃaan mejān Anij. Kwaḷọk kōnono kōn lo ko kwōj kalōk eok. Im ej akweḷap ilo ñūr ko jejjab meḷeḷe kaki. Kwōmaroñ, rikaki, kwōmaroñ ke letok juon eoon in support? Aet, imaroñ. Ilo bok in Rom 8 jebta, 26 ñan 27. Rom 8 jebta, 26 ñan 27. Ewōr jet eṃōj an loe en ba amen. Okay. 26 ñan 27 ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein. Im āindein barāinwōt Jetōb ej jipañ ad ṃōjṇọ. Bwe jejaje ekōjkan eṃṃan jen jar, eñin tōre eo me ilo iien eo kwōj jar im emaat aṃ maroñ in jar, naan ejabwe. Ekwe lale ṃōk eoon in ej ba, bwe jejaje ekōjkan eṃṃan jen jar, a Jetōb ej akweḷap kōn kōj ilo ñūr ko jeban kōnono kaki. Ejjañin bōjrak, ej wōnṃaanḷọk wōt ej ba, im eo ej pukot bōro ko ejeḷā ḷōmṇak an Jetōb, bwe ej akweḷap kōn ro reṃṃan ekkar ñan ankilaan Anij. Amen. Jar eo aṃ eoktak im kajillo, im ej jipañ eok iṃaan mejān Anij, ej kalōk eok, ej akweḷap kōn eok iṃaan mejān Anij. Amen. Āinwōt jet iien ke etal im elimit naan kein ad. Eḷaptata ña ij lukkuun bar jutak ilo men in ke kōjeañ ri Ṃajeḷ, naan ko ad rejabwe. Naan in vocabulary ko ad ilo kajin Ṃajeḷ rejabwe. Jet iien jej etal im jekōṇaan kōnono elōñ men ko reṃṃanḷọk im sentence ko reṃṃanḷọk ñan ad kōmeḷeḷeik Anij, ak rejabwe ilo kajin Ṃajeḷ eo. Jet iien ke kwōmaroñ in kajin pālle ilo jar eo aṃ. Ejjab nana. Bwe kōnke ej bar lo. Amen. Kōjeañ an lo ilo raan in Pentekost eo. Okay. Ewōr jet ri ṃōṇōṇō ilo ānbwin kōn Jetōb Kwōjarjar en ba amen. Okay, bar juon alen. Jetōb Kwōjarjar ej jipañ eok kōn akweḷap. Ej akweḷap kōn kōj ñan Anij ilo ñūr ko jeban kōnono kaki. Okay. Bar juon men, ej kwaḷọk ṃantin Kraist ilo kōj. Im ej kaiboojoj Kraist. Jetōb in Anij ke ejjab boast kōn e make. Ej kōṃṃane men eo Jisōs ej ba. Im ekkar ñan Galetia 5 jebta 22, jouj im kōṇaan dik iien kiiō inaaj kōjeṃḷọk katak in. Galetia 5:22 ñan 23. Jouj im jepḷaak im riiti eoon kein. Barāinwōt, Galetia 5:22, 23. 1 Piter 1 im 2. Jepḷaak im riiti eoon kein. Take note. Bar juon men Jetōb kōj kōṃṃane. E ej rikaki eo ad. Ej tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Jouj im riiti eoon kein. Gospel John 16:13. 16:13. Ejja bok ṇe wōt, 14:26. Im 1 Korint 2:9 ñan 16. Kwōnaaj bar loe. Kwaḷọk Jisōs ñan kōj im tōl kōj ñan juon jeṃdoon eo epaak im juon wōt ippān Jisōs. Je eoon kein. Meḷeḷein Jetōb Kwōjarjar ej kepaakḷọk jeṃdoon eo aṃ bwe en epaakeḷọk Jisōs. Jouj im jeiki im ḷak ṃōk je eoon kein kiiō. Okay, Gospel John 14:16 ñan 18. Im 18 jebta ejja ilo Gospel John kab 14. Okay, ej kowōnṃaanḷọk kōj, a ej wōnṃaanḷọk wōt im letok iọkwe eo an Anij ñan būruōd. Jetōb Kwōjarjar ej lutōk iọkwe eo an Anij ñan būruōd. Aolep iien. Ñe kwōj eñjake aṃ ṃōjṇọ, im kwōj aikuj juon bwe en iọkwe eok. Bōlen ro nukuṃ rej jab treat eok right. Ak remaroñ joḷọk eok. Ba ke kwōj jab bar welcome ilo kapijuknen eo aer. Jet iien kwōj aikuj iọkwe. Im Baibōḷ ej ba ke juon iaan jerbal ko an Jetōb ej lutōkḷọk iọkwe eo an Anij ñan būruōṃ. Amen. Lale ṃōk ilo bok in Rom 5 kab 5. Kwōnaaj lo ilo bok in. Jepḷaak im bar riiti. Bar juon men Jetōb ej kōṃṃane, im ej letok ñan kōj lañlōñ. Amen. Ewōr jet ej kijen aikuj lañlōñ. Jet iien jej ṃōjṇọ, jej aikuji lañlōñ an Anij. Im jab meḷọkḷọk ta eo Baibōḷ ej ba, lañlōñ an Jeova ej ad kajoor. Amen. Im jet iien kwōḷak būroṃōj, kwōj aikuji lañlōñ. Im lañlōñ eḷak itok ñan mour eo aṃ, ej kōṃṃan bwe kwōn kajoor ilo aṃ jerbal ñan Anij. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Ejjab kalañlōñ wōt kwe ak ej kaenōṃṃan im jipañ eok. Epād ilo Gospel John 14:16, ejja eoon wōt ikar kwaḷọk. Kab 1 Tessalonika kab 1 kab 6. 1 Tessalonika 1 kab 6. Nōṃba 3, nōṃba 4, inaaj kōjeṃḷọke. Nōṃba 3, ilo kalliṃur ekāāl, Jetōb Kwōjarjar ej ejent eo kōn jerbal. Jab meḷọkḷọk bwe bok in Jerbal ej record in jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im kwōnaaj loe eo wāween an Jetōb jerbal. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōmij katak in, ej kōmaroñ ri tōmak ro ñan jerbal im kōnnaan. Barāinwōt jerbal in an Jetōb Kwōjarjar ej uwaanḷọk wōt peptaij ilo Jetōb ak obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñe jej peptaij ilo Jetōb, jej bōk kajoor ñan kōnnaan kōn Kraist im bōk kuṇaad ilo jerbal ilowaan eklejia eo im iṃaan laḷ in. Kōrā ñan 1 jebta ilo bok in Jerbal kab 8 eoon. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan ilo ṃool ñan kadiki jentaij eo. Jetōb Kwōjarjar enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon ri witness eo ekajoor. Ekkar ñan Jerbal 1 kab 8. Jej bōk ejja kapit eo wōt an Anij wōt. Joḷọk bōd. Jej bōk ejja kapit eo Anij wōt im ear wanlaḷtak ñan Kraist. Ekkar ñan iien peptaij eo an Jisōs ippān Jon ri peptaij. Koṃ keememej ta eo ear waḷọk? Ṃōḷ eo ekar itok im jok ioon aeran Irooj. Etke? Ekwe, ṃōḷ ej type in Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan type ko an Jetōb Kwōjarjar ilo naan in Anij ej ṃōḷ. Im ekar kōṃṃane ilo raan eo Jisōs ekar peptaij. Ekwe, kōmaroñ kōj bwe jen kwaḷọk kōn naan in Anij. Kōṃṃan bwe jen kōṃṃan men in bwilōñ ko. Jetōb Kwōjarjar ke ej bar jipañ kōj bwe jen kōṃṃani jerbal ko rekabwilōñlōñ. Ejjab kōn kōj, ak kōn Jetōb eo an. Im ñe kwō kōṇaan prove e ke, epād ilo Jerbal 2:43, kab Jerbal 3:2 ñan 8. Okay, nōṃba 4, ñan kōjeṃḷọk katak in. Jetōb Kwōjarjar ej ejent eo ej kadeḷọñ ri tōmak ro ñan ilowaan juon ānbwin an Kraist. Epād ilo bok in 1 Korint 12:13. Im jab meḷọkḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar ej mour ilo eklejia eo. Amen. Ta eo ej kōṃṃan bwe eklejia eo en jab rup? Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin an Jisōs kar ba, inaaj kalōk aō eklejia im aor ko an Hedis reban anjọ. Juon iaan men ko ña ij tōmak ke ej bōbrae bwe Hedis en jab anjọ ioon eklejia eo, ej kōnke Jetōb in Anij epād ilowaan eklejia. Im jet iien ke emaroñ waḷọk problem, jab meḷọkḷọk bwe ejjeḷọk eklejia eweeppān. Aolep eklejia ewōr problem ilowaan. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ñe Jetōb in Anij ej pād, ej karreoikḷọk problem ko. Im kōṃṃan bwe en ṃan wōt im ennetōt wōt an jerbal eo an Anij wōnṃaanḷọk. Ewōr jet ej tōmak en ba amen? Ekwe, jeiki eoon kein āliktata. 1 Korint 3 kab 16. Jerbal an eklejia bar, Jetōb Kwōjarjar ilowaan eklejia eo, ej bar kalōke. Ej kalōk eklejia eo. Okay? Epesōs 2:22. Im bar juon men, ej kōmourur iien kabuñ ko. Kōmourur iien kabuñ ko. Lale ilo Pilippai 3:3. Im ej kōṃṃan jerbal in mission. Jet iien ke eklejia emaroñ kōṇaan mission. Kwōjeḷā ejjab itok jān ḷōmṇak an armej. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ke ej kabōṇōṇōik ri tōl ro im ba, iien mission. Okay. Juon iaan jerbal ko an Anij, Jetōb Kwōjarjar ilo eklejia ej kōṃṃan bwe en wōr jerbal in mission. Kwōnaaj lale ilo bok in Jerbal 13 jebta, 2 kab 4 eoon. Barāinwōt juon men jej loe ke jerbal an Jetōb Kwōjarjar ej jitōñ aolep ri tōl ilo eklejia. Kwōnaaj loe ilo 20 jebta ilo bok in Jerbal, im 28. Qualify eo eṃṃantata ñan juon ri tōl, ej aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Okay. Āliktata ñan kōjeṃḷọk katak in, kōjparok gospel eo. Jetōb Kwōjarjar ej kōjparok gospel eo. 2 Timote, 1 jebta kab 14 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti eoon kein. Āinwōt aō ba ekadu iien. Ak ij itok ñan kōjeṃḷọk katak in bwe kōjeañ bōjrak kiiō. Eoon ko āliktata ikōṇaan bwe kwōn make ilo note ṇe aṃ. Jon 16:8. 1 Korint 3:16. 1 Korint 6:18 ñan 20.